Hari ini, tanyoe nyoe, nyoe ureuëng Bireuen Puntong nyoe, nyoe ureuëng Bireuen Puntong lé khusus. Awak nyan peugah dakwah, keu awak nyan lé kupeugah. Itu awak nyan umat keu kamoe peugah keu peugah undang kèe. Itu kepala aku. Ya kan? Sebenarnya hari ini untuk kita semua. Hari ini kita pelit. Kriet, tengok. Kriet. Ureuëng Bireuen Puntong nyoe kriet. Itu belum titik, masih koma. Ci deungoe bak abéh. Bèk enteuk kapreh kèe bak jalan. Ureuëng Bireuen Puntong ngon manusia meubé ôk tan kriet. Meunyoe ngon manusia na kriet ureuëng Bireuen Puntong. Sosial luar biasa ureuëng Bireuen Puntong. Tapi nyang maksud lôn kriet nyoe kriet ngon Allah. Itu hampir umumnya geutanyoe lagèe nyan. Ngon Allah kriet. Hana patéh, lôn buktikan. Ngon Allah kriet. Tabeudôh tajak bak saboh rumoh. Hari ini, bèk tapeugah rumoh. Ci neukalon aneuk-aneuk muda nyang dang-dang. Nyoe HP bak jaroe duek. Imat HP bak jaroe. Nyan HP nyan, na pernah lôn tanyong bak ngon. Sabab ilôn le that ngon. Ngon lôn bak saboh Aceh nunggu. Ilôn trok bak mulai ulama ngon, hai keu ngon, ngon ulama-ulama meuturi, insya Allah. Teungku-teungku dayah ramé lôn turi. Alèh nyan trok bak preman lôn ngon. Ilôn bak kepolisian pih na ngon ku. Malah na saudara-saudara lôn dari kepolisian. Nyoe kon kupuya-puya droeneuh. Mai keung-keung keu lôn, kuim lôn, kapreh ujong ka eu meuramah. Oke, alah dikui sok-sok, hana sok-sok yo. Ci deungoe lôn peugah. Watèe na ngon imat HP sampéng lôn. Ilôn hana gèt HP lôn. Maka lôn jareueng that lôn sut HP lam kawan. Plak isut HP jih. Bayu eu lôn eu HP lagak that, uma gleh that HP geuh. Lôn balek rot likot, lôn kalon gamba boh apel nyang na. Putai kheun Apple, iPhone. iPhone. Ya. Lôn tanyong padum yum. Padum yum HP nyoe. Ipeugah, nyoe murah teungku, nyoe Pro Max lé ipeugah. Ha, kan? Nyoe hareuga 15 juta lôn bloe teungku. 15 juta jih ibloe HP. Ilôn i gampông lôn 15 juta seuranté tanoh blah. Nyoe hana mayang ku. Ci neujak gampông lôn 14 juta yum tanoh blang seuranté leubeh péng sijuta lom. Nyang ka sép keu surat 15 juta. Jih 15 juta lam gantong ipasoe. Ilôn ilikot moh kupeuduek. Hai tabloe tanoh keu ilikot moh tapeuduek, ilikot moh tabloe. Ya, ijih 15 juta. Nyan nyang merek nyang na boh apel. Nyang murah rupanya nyang gamba boh tutui. Coba anda bayangkan HP 15 juta nyan ata jih. Ata peurumoh 7 juta. Ata peurumoh aneuk 2 juta sapoe bloe HP nyan, meunyoe tapeusapat ngon HP nyan, ka lewat ureuëng jak umrah dua droe. HP ék ibloe, umrah han ék. Ngon soe kriet? Ngon Allah nyoe kan? Quran 100 ribèe saboh, hana trok 100 ribèe Quran. HP nyang ipeureuloh jih ngon peurumoh, anco peurumoh uroe nyoe, ureuëng inong imeulhon bak TikTok. Isuet BH bak TikTok, pakon neuteupeue teungku, ikirém lé gob bak lôn. Ilôn hana tanyong. Nyoe hana mayang keu ukeue ho meulée. Tapi hana kupeugah TikTok ilôn. Hana, nyan YouTube, ci neubuka bak YouTube, dum lôn lam YouTube nyan. Nyan ipasoe lôn lam YouTube, meusaboh na lakée idin bak lôn. Awaknyan mita péng ngon dakwah lôn. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Maka lôn kalon, masya Allah, nyan teungku buet inong Aceh uroe nyoe. Dum nan beuhe ka inong Aceh. Masya Allah, jimeulhon bak TikTok. Anco tanyoe, anco segala-galanya, anco agama, jeuet neukalon, nyan meujuta ibloe HP. HP 10 juta, 15 juta ék tabloe, tapi nyang han ék tabloe Quran. Dak udeh 100 ribèe, meunyoe yum 100 ribèe Quran, tacok péng sijuta, 10 bloe, 10 boh tabloe Quran. Tapuwoe ju rumoh 10 boh. Tacok Quran tapeuduek ju kama kheun dua boh, kama teungoh dua boh, kama likot dua boh, lhèe boh kama, ka nam boh, tapeuduek bak depu dua boh. Tapeuduek ju rata Quran, keupeue teungku? Ho, ho, nyang tajak teuta-eu Quran. Nyan meunan, singoh geutanyong bak mata geutanyong oleh Allah, "Mata, kuboh kah bak si pulan lam donya, peue ta ka kalon?" Ijaweueb mata, "Kukalon Quran ya Allah." Man na ka beuet, pane geutanyong beuet bak mata, sabab kon jih urusan beuet, nyang beuet babah. Kan tiep uroe tabaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan datang suatu masa dikunci mulut-mulut mereka itu, "Wa tukallimuna aidihim," berbicara tangan, "wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," kaki naik saksi. Jadi lam tuboh tanyoe di akhirat, per Peurunoe nyoe, meunyoe pasal tanyoe geutanyong itu, geutanyong bak mata ho ka pakai, tanyong bak punyueng puta ka deungoe, tanyong bak jaroe. Meunyoe le Quran lam rumoh geutanyoe, lagèe apa nyan? Tacok lé Quran ikeue, taba lé likot, likot, tapinah lé keudeh tuka-tuka. Geutanyong bak jaroe, peue buet kah jaroe lam donya? Ijaweueb jaroe, mat-mat Quran. Ka glah jaroe. Tanyong bak mata, peue buet? U kalon-kalon Quran, ho nyang kujak Quran lam rumoh. Habéh. Man geutanyong, na jeuet keuh? Nyang keuh nyan nyang hana. Laén urusan. Teuh geutanyong harta ho ka ba, harta tabloe Quran, ka jeulaih nyoe. Maka coba lihat, banyak cerita aneh. Na rumoh tutong, tapi ada rumah yang tidak terbakar di tengah-tengahnya. Ternyata rumahnya ada Al-Quran. Rumah-rumah yang tukang seumeubeuet Quran, selamat. Mudah-mudahan kita punya Quran di rumah banyak, han selamat i donya, selamat akhir. Nyan, pakon han tabloe nyan. Tapi HP kenapa trok 15 juta, 20 tabloe? Na pernah anggota dewan geuduek sampéng lôn geubuka HP model lipat nyang na. Blah, buka peue Samsung lé. Hana teupeue nan, suap geupeuleumah lôn kalon lagak that. Dudoe na ureuëng kaya di Pidie, Teungku. Meunyoe neujak u Tiro na ureuëng kaya Cut Ali, gobnyan moto Hummer geupaké awai. Pernah geupeuék lôn lam Hummer gobnyan. Ya, lôn kalon that HP gobnyan model nyan. Rupanya dudoe meurumpok lom, lôn tanyong hana neupaké lé geuh HP nyan. Ho ka HP uroe nyan? Ka reuloh, Teungku, geusue teuk. Ha, ka reuloh. Keunong layar, Teungku, ipéh lé aneuk miet. Man peujeuet hana neugantoe, gantoe layeue mantong 13 juta, Teungku. 13 juta gantoe layeue. Itanyoe 13 juta ganti istri. Ka tameukawen laén 13 juta, bang, eh? Ha, neu tanyoe. Pakon han tabloe nyan Quran bunoe, tabloe kitab-kitab, bloe ju. Ho aneuk muda tena péng bloe kitab, peuduek lam rumoh, beupeunoh kitab. Tupi-tupi bloe gantung, boh meusabah bloe gantung. Hai Teungku, lôn han jeuet kitab, hana musti beujeuet, nyang kana kitab kalon teuntèe jeuet. Supaya seulamat harta geutanyoe di akhirat singoh. Ho ka bloe-bloe kitab. Han jeuet bai, pluek maté tanyoe tinggai aneuk, ibeuet lé aneuk, malém aneuk. Hana malém aneuk, malém cucoe singoh geupeugah Tuhan, ci tes nyoe talôn peugah. Itanyoe ka lam rumoh tanyoe, TV ubé-bé raya, keramik nyang tuléh nyan lhèe pupu nyan tabloe jutaan. Keupeue? Hai kon keupeue, keuhiasan jeuet, tapi tidak ada manfaat. Ci bloe kitab. Na ureueng-ureueng kadang ineuk ék kitab bak geuneuk bloe, nyoe lôn payah kubloe Tuhfah, hana péng ni tu, oh, bak lôn neujak ci neukalon lam lemari nyan puta na inan. Neucok aju Teungku meusaboh set. Nyan, na. Ita nyang teuh Tuhfah, ilôn bèk kadang pakai ke meusaboh kitab, mu masa ilai hana kuturi. Ka eu ju keudroe keunan ka cok ju, seudeukah. Malém cucoe teuh. Nyan rumoh-rumoh gob-gob laén teuh ijak rumoh tanyoe meuri seugan ni. Bai duek lam rumoh tanyoe sa matai keuling lam lemari kitab mandum-mandum. Tinggai taeu gobnyan awak tarek becak rupanya lam ateuk tinggai beurakot. Tajai kitab. Bai peuriksa pat na tinggai lam ateuk. Ana ilôn cit lang blang sabe-sabe. Membuat segan orang lain. Ka beureh, ha? Penting jih tangan, segan. Nyang malam malaikat, teugeuneuek tamong rumoh tanyoe meukalon kitab mandum nyoe ulama syik nyoe. Mengeri hai. Ah. Na teuingat neuh darurat militer awai? Ya kan? Darurat militer, watèe darurat militer ka itamong-tamong Brimob di rumoh tanyoe kan? Itamong. Ah, nyan meuteuga-teuga that gamba teuntra, ya kan? Ya kan? Ah, Adam hana ucéh aneuk nyan, saudara, ngon foto ju raya, that beuraya peuduek bak kama keu, ikeue lam bak ruang tamu. Bai tamong teuntra laén, sab itamong bai, oh, ayo, ada anggota ini. Padahai pane ka gamba gob tapeuduek, ah. Nyan mantong ada manfaatnya. Apalagi yang menyangkut dengan itanyoe nyan na. Teuta na peutamat Quran, miet meutalakée na Quran, biak sita Quran, bam teumeung Quran, ka hana surah Al-Baqarah. Teududoe meureumpok lom Quran saboh teuk, hana Wadduha. Na Quran saboh teuk, hana até. Pakon hana até, rupanya nyang po Quran brat lom hana até. Ambal, nyoe ambal lagée nyoe, tabloe ambal 2 juta 700, 3 juta seungoh ambal, peuduek leueng ambal bak ruang tamu. Teutamong jamé ibloh ta ambal nyan, 3 juta teungoh tabloe, ibloh lé gob. Aki jamé kalon teuntée paih mandum, kadang lé laék leumo teuh geubloh. Tapi kita rela 3 juta setengah diinjak ambal kita. Ya, ni ambal. Tapi tika seumayang cit peuriksa rata rumoh. Na nyang tika seumayang ata lampu nurô jameun. Aneuk miet ka lapan boh ka ngon tika seumayang nyan. Hana tuka-tuka. Geupakée pitan ka itam meunan keudroe. Cit geupeudong, teuh taleueng meunan, teuh taeu gamba meuseujid, pucak ka singét na. Ingat, teupeue ata tsunami uroe nyan, ipoto. Teuh tasujud, Allahu Akbar. Nyang gura ka geutan, bunoe ka geutan nyang model meubulée nyan. Cok, teuh tasujud, tanyoe lewat keudeh. Musala bak teungoh bak dada keunoe. Ha, neu tanyoe, asai menyangkut dengan Allah. Begitu pula dengan berangkat ke tanah suci. Sikalon na pernah kejadian ureuëng Palembang sang keunan bak TV uroe nyan bah. Nyang geujak ngon Nmax ngon aneuk keunan. Ya ho tanoh suci geujak ngon Honda geujak. Ngon Honda. Alheuh nyan na lom awak Indonesia nyang ijak ngon itangen saboh keunan. Oh, viral cit. Ngon itangen ijak, masya Allah, ya Allah, itangen Honda kok bisa lewat? Ho tanoh suci ijak. Tanyoe Pajero Sport keu rumoh lewat. Malulah. Beuna malée teuh. Maka ci beubeuhe sigoe berkorban kepada Rasulullah tentang itu. Aneuk muda nyang na Honda, peubloe Honda. Cina nekat lagée na beuhe dum nan sigoe. Ya, meunyoe keu cewek tajeuet peubloe hapeue nyang na berkorban, coba untuk Rasulullah sigoe tes. Nyang malam nyoe Honda nyang ié nyang apui keu nyan, nyang Honda raya nyan, keunan nyang model curup ateueh tangki nyan. Pokok jih teuta-ék Honda nyan payah curup ateueh tangki, tareubah ateueh aspal baru curup dua-dua. CBR ah. Ha, Honda CBR nyang pakai Nmax nyan. Padum yum Honda nyan? VCX, padum yum uroe nyoe? Kan hampir toto ngon saboh tiket umrah bah kan? Ya kan? Ci teh peubloe sigoe na beuhe. Mulai malam nyoe ci teh lagée lôn peugah sigoe, beuna niet lam até lôn cinta keu Nabi. Singoh beudôh cok Honda rhah beugleh ba bak dealer, ba bak showroom peubloe. Bang neubayeue Honda lôn nyang pat, beukuteumeung saboh tiket jak umrah. Nyoe Honda-Honda baru sab seukian jeuet, ha, jeuet. Ramah péng, nyoe kureueng-kureueng bacut tamah laén, beudôh jak bak tukang travel, bang neuba lôn umrah nyang pat péng. Ituléh nan droeneuh pulan-pulan tinggai urôh paspor, neudong neupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ngon Nmax nyoe kujak u tanoh suci, ya Allah. Nmax ka kupeubloe, ya Allah." Tabeudôh tabeurangkat ju. Watée trok u tanoh suci, hideh teumpat mustajabah doa. Tameugantung bak Ka'bah, bak pintoe Ka'bah. Nyan pintoe Ka'bah meuh, meuh pintoe Ka'bah. Hinan tameugantung. Tameugantung bak pintoe nyan, tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim, taeu ateueh Ka'bah, taklik beuraya tameupép-pép inan. Malée ku Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Basa Indonesia jeuet i. Basa Arab, basa Indonesia, ramé awak-awak Arab nyang ka jeuet basa Indonesia. Teutrok keudeh u Arab, nyan jan bayeue Indonesia tu. "Eh, Indonesia, Jokowi, Jokowi." Lawét nyoe ka Anies Baswedan, Anies Baswedan. I Arab ikeu nyan. Uroe jih watée lôn jak, ureueng inong geujak i likot lôn, u that ramé ureueng inong Indonesia. Iteubiet ju lam toko, "Eh, Indonesia, Syahrini, Syahrini, oi." Trok bak Syahrini turi Arab. Nyan na turi nyang keulok. Ikei ka Haji Ibrahim Buntong dah. Ka. Tadong ikeue aju tampép-pép, beuraya tampép-pép. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah, jiôh kujak Ibrahim Buntong, ya Allah. Sampai kulalui peudawa Buntong, Buntong meudum-meudum, ya Allah. Tapi bék neupeubuntong harapan lôn, ya Allah. Lôn ka troh keunoe, ya Allah, ubena tanoh ka kutinggai mandum, ya Allah. Nyang peurtama kutinggai tanoh anu di, nyang keudua tanoh mirah, nyang keulhée Jakarta tanoh abang, padahai tanoh abang lôn, ya. Kujak keunoe, ya Allah, u tanoh suci, ya Allah. Nyoe lôn ka troh, ya Allah, lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah. Honda ka kupeubloe." Tameungadu, Allah. "Honda ka kupeubloe, ya Allah, aku. Neubayeue Honda lôn." Tayue bayeue bak Allah. Allah kaya, Allah kaya kiban bayeue bak peumeurintah nyan. Nyan na rati janji nyoe pulan, pulan. Nyoe bék yo neuukeue jalan aspal meuh mandum. Rupanya taitoh ju ni beuda kuneng tanoh mirah ipleh. Gampông kée rab maté kée-kée na jalan. Nyoe keuh janji sabe-sabe nyan, ya, meunyoe icop droe bak kée ngon lumbeng top. Bukai lé hana droeneuh mayang. Hai jalan hana gét, nyoe sampai uroe nyoe hana gét. Ilôn tanyoe rab blang baya aja, Pak. Tilat lôn jak, ban lôn teubiet, keubeutulan lorong lôn na ureueng meuninggai, ureueng tuha meuninggai. Ka ipeudong honda mandum, ka keupayah koh rab blang lôn. Untông tumbôh keunoe, dak tumbôh blang Padang Maca tanyoe hana trôh ju keunoe. Ka tampat pat, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, honda lôn neubayeue, ya Allah. Bèk neupeumalèe-malèe lôn, ya Allah. Honda lôn neubayeue, tapi lôn han kutueng lé honda nyan. Lôn neubayeue honda Jazz, ya Allah." Ya kan? Tapeubloe honda dua boh ban, talakèe honda peuet boh ban bak Tuhan. Eh, geubi, geubi. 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 Kiban geubi lé Allah Taala. Allah droe teuh kiban geubi. Beuyakin. Mak ék geubi, hana rab até, ilôn geubi ka lôn kulakèe. Ilôn kupeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn gasien, ya Allah. Neubi beukaya, ya Allah. Meunyoe gasien cit ka trép that ka kurasa. Neupeukaya lôn, ya Allah. Neupeukaya lôn, ya Allah. Beukaya." Lôn lhèe macam kulakèe bak Allah. Nyang peurtama, meuseujid beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah. Lôn panitia meuseujid gampông. I gampông ideh kok payah mita péng i gampông, tapi meuseujid ka 80 persen meuseujid lôn. Ka jeuet seumayang, rab-rab binoe cit meuseujid ubé raya cit nyoe bak ureueng nyoe nyang jak keudeh nyoe. Ubé raya meuseujid lam gampông sang, hana mungken bina meuseujid. Lôn panitia, ilôn bangga ku jeuet panitia meuseujid daripada bang jeuet keu panitia main bola geuda geulet ma. Bak maksiet panitia, ku peue tanyoe keunan. Ilôn bangga ku jeuet panitia meuseujid. Kulakèe bak Allah meuseujid beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah, karab lheueh. Nyoe maté lôn kadang ka lheueh meuseujid. Nyang peurtama, nyang keudua kulakèe bak Allah, lôn beukaya, ya Allah. Beukaya, geupeukaya lôn, ya Allah. Lôn kaya, keunoe neueu mandum, ci neueu na hi lôn ureueng kaya. Geuteu'oh dari nang hana hi, iban cit hi ureueng kaya, beuna lungkai-lungkai pada ureueng kaya. Hana kumutang ilôn bak gob meusiribèe rupiah, maka kaya lôn dub lôn umu lôn hana kumutang péng bak gob meusiribèe. Kuputang gob udah jai na karab maté jih hana bayeue. Maka kaya geupeugah lé Allah, hana tamutang bak gob keu ka kaya lôn kan. Nyoe mata rumoh ubé raya tingkat lhèe boh rumoh tapike kok kaya ban tatanyong teuh utang bak bank 2 miliar. Kok kaya ya. Udép teuh malam han teungoh geutingat tung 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 ulèe 2 M 2 M pak kuat seutôt. Dudoe-dudoe keunoe peunyakét M, ganyang-ganyang maté geuh. Ilôn beurangkapat teungoh ku ateueh tembok teungoh ku berarti kamplai dah ulèe ku beuda kan. Bukai lé ka peubuet keunan. Nyoe na ureueng nyang kheun peucah lé dakwah malam nyoe. Meunyoe han kon lagèe lôn peugah ka peugah ika. Ika hana ka tu'oh simak. Ya kan? Tiga ku peugah cerita je. Kubloe ju, jak ju. Ya, meunan tajak bak Allah Taala, tapeugah tameungadu bak Allah. Nyan itulah pengorbanan kita kepada Rasulullah. Padum macam meunoe? Lhèe macam. Lidahmu banyak berselawat, hatimu mengingat Nabi, dan hartamu korbankan kepada, nyan, saboh rakaat ban tajak keudeh teungku, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram. Pahalanya sama seperti 100.000 rakaat taseumayang bak masjid nyang laén. Oh, pane seumayang ban saboh rakaat keu dua rakaat paleng ubit, maka 200.000. Sigoe seumayang 200.000 rakaat. Meunyoe roh taseumayang meusiploh goe, neukali ju keudroe. Satu rakaat kita sholat di Madinah sama seperti telah sholat di masjid-masjid yang lain 1000 rakaat. Saboh rakaat. Meunyoe dua rakaat taseumayang, tahiyat masjid dua rakaat, sama ka 2000 bak masjid laén. Meunyoe roh taseumayang meusiploh goe di Madinah, di Mekah, aci neukali keudroe siat. Ya, teuh keunoe gampông santai-santai. Teuh lé gob hana neuseumayang tuha goe, ilôn kana ata Arab dum ikah hom keu kamoe buet ju. Itu cara ekspres. Ya, meunan jih cara tamita phui. Ha. Inoe soe keuneuk mubuet seumayang 1000 rakaat, ya. Meunyo lhèe rakaat, seumayang tarawih 20 rakaat, nyang meunyan nyang pita lum-lum imum, soe dong imum. Ya kan? Meunyo imum model tajam, "Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum." Ya, nyan baru tanyong ureueng, "Pane teungku?" Dari Samalanga. Oh, malèe dari blang bladeh lé bladeh blang. Sot nyan mantap, mantap lagèe nyan. Umai lagèe nyan lah imum. Ilôn bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue hana kuteumeung kheun. Meunyoe imum-imum model-model imum daerah gini, Allah, ya model lagèe abah bunoe lagèe teukebi gayôn jaroe, usalli, usalli, usalli. Usalli sunat tarawih rak'ataini adaan imam lillah. Allah. Na nyang karap jadeh, hana jadeh. Allah. Bak nyan mangat lam ié teutôp. Na peue tapreh likot. Meunyoe nyan imum ka, pane kan dua boh rakaat lagèe ilôn lakèe idin, lakèe ku. Ya kan? Ya, ni. Pajan dan seumayang 1000 rakaat, tapi satu rakaat kita berada di Madinah, sama bandingannya 1000 rakaat di masjid yang la, maka jak, jak. Ya, beuna niet, oh, aduen lôn, abu lôn cit lôn tuan. Droeneuh nyang ka tuha-tuha. Neupeubloe peue nyang na. Umu tanyoe hana treb lé abu. Peulom tanyoe, tanyoe ka tuha lawét nyoe. Nyang tarap sari-sari darah mamèh. Igob i lam pusaka tinggai hana keunong darah mamèh. Tanyoe nyoe tinggai keunong darah mamèh. Boh droeneuh boh lôn. Ya kan? Keunong jantong, keunong kolesterol. Nyang karap rata-rata ho nyang tadeungoe nyan. Kan nyan, Abu? Na tapreh-preh cit, cit teudong nafah ka lé pengumuman di meuseujid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma ho taneuk ba péng. Tapajoh uroe nyoe, tanyoe keunong peunyakét gula, keunong kolesterol, peue taneuk pajoh lom. Droeneuh nyang kaya-kaya nyang na péng-péng seudeh takalon. Saban lagèe naseb ureueng di Aceh nyoe, watèe ka jeuet bupati, ka tuha, ka lheueh tajak haji, tadudoe lam peunjara, cuba neubayangkan. Watèe ka jeuet keu wali kota, péng ka lheueh tapeusapat, péng kub jai péng, tadudoe lam peunjara. Keunong teutrok lam peunjara, lom uma ku sayang, ipuwoe manyét dari peunjara. Cuba neubayangkan lam aku. Igob meulinggai lam meuseujid, iteuh lam peunjara meulinggai. Geukheun lé ureueng, nyang lam meuseujid gohlom teuntèe mulia, teungku, nyang lam peunjara gohlom teuntèe hina. Bak pandangan manusia mantong ka meuhina tanyoe, nyang keu nyan tapeugah bunoe, teungku. Walaupun gèt bak Allah, dak jeuet beugèt bak manusia, lam pandangan manusia. Ureueng meuninggai lam meuseujid, teungku, sang dak meuseujid na, pi maté lam meuseujid ka meuhi gèt kan? Nyang meunan, teungku. Ha, meunan. Taharap teuntèe tuha tanyoe beumeunan. Tapajoh hanjeuet lé sapeue nyang ka na péng nyan peue taneuk pajoh uroe nyoe. Mangat that ureueng gasien dumpeue jeuet geupajoh ureueng gasien. Ureueng gasien boh pisang geupajoh hana peue-peue, uroe nyoe geutagun boh pisang, singoh geutagun bak, singoh ôn-ôn igeureuboh. Tanyoe kaya iseudia khanduri bak gob, teuh jak beumeuwah khanduri bak gob, droe keunan sapeue hanjeuet tapajoh. Bak ibeue udeueng, oh, kolesterol, keudeh, keudeh. Hanjeuet udeueng wat. Alergi, sa ka keunong ka geutai. Nyoe ibeue, nyoe keurupuk muling. Oh, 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 oh. Keudeh, keudeh, keudeh. Keu keurupuk muling, ya. Igob keu polisi, keu teuntra, ya, igob nyan keu keurupuk muling, ya. Bak ibeue campli bacut, "Uma, hanjeuet keunong." "Ma, asai ka keunong campli, ka peudeh pruet meusit-sit." Ibeue boh reuteuek, boh reuteuek pih hanjeuet. Bak ibeue ayah, "Uma, manok gampông, ya." "Ya, uma, kreueh that." "Nyoe peue, ya?" "Ayam penyet." "Aduh, haloh that, leumiek that, meuyo-yo that asoe." Han paih. Eungkot seumilang, nyan pih hanjeuet pajoh. Peue cit tabeuet keu nyan, tiang listrik takoh-koh. Keupeue péng, Pak? Tatreun Pajero Sport. Pajero Sport tatreun, ban tatreun sab lam Pajero Sport. Troh keunan sapeue hanjeuet pajoh. Tatadong bak warong, sab ban taeu ata ié ato lam nyan, meusaboh hanjeuet pajoh. Udeueng wat kolesterol. Si kaméng, oh! Darah 180 nyang kana, bèk tamah-tamah lé. Si kaméng hanjeuet, peulét kaméng gob. Kaméng gob sagai hanjeuet taeu. Teugeudang geutumpang keu ieng, manok gampông kon, nyoe kon, keurupuk muling kon, kacang pih kolesterol, nyoe kacang panyang, nyan pih hanjeuet. Tapeue kon? Keunong tempe, nyan pih hanjeuet. Peue cit na pajoh. Tadudoe meuduek teuk cok bu boh kicap. Pajoh boh, pajoh ngon boh tomat. Péng peunoh kantong, boh tomat keumpeuen. Nyoe keunong boh wortel, ikheun lé keulinci, kan angan barô. Mangat that lagèe-lagèe awak nyoe, abang-abang lôn tuan, awak-awak trek becak nyan, ci piôh awak nyan bak warong bu. Ban tapeugah, si kaméng jeuet, paih that geusot. Geuthat treb ka hana tambah darah. Ban taeu ôn man bang, hana lé asoe bang, kuah mantong, kuah mantong pih jeuet. Boh jeuet. Si manok jeuet bang, jeuet bèrèh. Udeueng wat, oh bèrèh. Ban taeu tapeuriksa sapeue na lé bang, nyang na tinggai beulacan ngon ubi. Ata ka biasa beuet laju. Bèrèh dah ureueng gasien. Tanyoe puta-puta saboh kota Langsa, pajoh bu hinoe kon, ideh kon, payoh nyoe hinoe. Piôh bak warong Padang, hinan pih ka keueng that. Piôh bak warong Aceh, hinan pih hana paih. Pat cit nyang paih tanyoe bak terminal. Kira-kira moto keudroe. Bukan lé, peubuet ka keunan cerita. Tapuwoe bak sot. Berarti cinta kita kepada Nabi. Nya. Lôn peugah saboh kisah mie. Di dalam kitab I'anatut Talibin. Ha. Ada sebuah cerita di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Sidroe aneuk miet muda nunggu. Aneuk muda nyan gasien. Pemuda gasien, gasien that aneuk muda nyan. Ijih asai ka itamong buleuen Maulud, begitu 1 Syawal, 1 Rabiul Awal, pluek itamong 1 Rabiul Awal, nyan mulai aneuk muda nyan imanoe. Imanoe ipeugleh droe, meunyoe isok bajée-bajée gleh, teungku, meunyoe ukée ka itam ipeugleh ukée-ukée, meunyoe basa tanyoe ôk panyang ikoh ôk, meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Sôk bajée gleh, boh minyeuk wangi. Meunyoe na raseuki Tuhan bi, meunyoe basa tanyoe na péng, meunyoe basa tanyoe meu 10 ribée, pakat jak ngon u keudè. Trok keudè bayeue ié keu ngon. Niet lam até keu Maulud na. Karena jih gasien, Pak. Karena gasien. Ha, khanduri rayeuk. Nyang keu lagée nyan jih niet-niet. Bi Indomie keu gob, meunyoe basa tanyoe noe. Pakat jép ié lah ngon-ngon. Rupanya tiep-tiep thon lagée nyan aneuk muda nyan. Pada akhirnya, pada satu masa, satu waktu, meninggallah pemuda tersebut. Meninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan, manyét tiep-tiep ka sikhan uroe inan, manyét terbujur, tidak ada satu pun yang datang. Meusidroe hana ureuëng trok. Ureuëng gasien meuninggai. Soe nyang ka jak? Ngon saban lagée tanyoe lam gampông kadang-kadang. Meunyoe meuninggai ureuëng kaya, bai deungoe ureuëng kaya meuninggai, oh, manyét maté Banda Aceh, papeuen bungong punoh jalan. Turut berduka cita, turut berduka cita. Dari hinoe trok ikoh trok bak Kapolres, turut berduka cita. Ipot angén pampung di jalan, jih-jih berduka cita. Tumpok di jalan, wiwi nin, pajan aneuk baca. Ya kan? Aneh, jadi peuduek bak teungoh jalan, moto teungoh tajak, pajan tajak baca, nyan, noh, deh, mandum turut berduka cita, stadion. Manyét ideh Banda Aceh. Kan saban lagée peuduek TV bak lampu mirah nyan, Pak. Tajak bak lampu mirah, ubé raya TV. Lheueh soe peuduek inan, pajan taneuk nonton. Adak meutuléh inan, hati-hati dalam berlalu lintas, pulan-pulan peraturan negara. Leubeh gét tateumé baca nyan, nyan kan, bantrok nasional. Minumlah kopi. Kupi ujén. Itu nyang kupi cit sajan daba teungoh daba moto. Siap, seutrop ipeuleumah inan, cret, cret, cret. Ipeuleumah bak bangkai kuala. Ya, hutan bakau di Kuala Langsa. Ya, monyet-monyetnya sudah berpulan. Ya, bermasyarakat hari ini. Masyarakat sudah bermonyet, monyet sudah bermasyarakat. Keupeue bak lampu mirah nyan? Pajan taneuk baca? Lalée tabaca nyan, itintin lé gob. Tanyoe ka lampu ijo, tanyoe lalée tabaca jih keudroe teuh. Ih, likot tin, tin, tin. Lalée tanyoe TV. Adak meudeh dari PD, DP, DP, nyan geucok peuduek bak pos jaga. Dah na buet, sila tak, dah, nyan, peuduek keu ureuëng gasien mantong. Nyan keunan ya peuduek lampu cah. Nya. Saban lagée tajak bak nanggroe gob, ban tajak bak nanggroe gob, ituléh nan gampông, meusi pulan, di Malaysia meusi ban tajak sab, na pamflet ituléh nyoe arah nyoe pasal payah bujuk Seulemak, leumpang Kuala Simpang, belok kiri Kuala Langsa. Meunan nyan leubeh manfaat. Nyan kan moto lewat, oh ma, baliho, pula muka nyang gamba ureuëng bebe raya tu. Ituléh sab bebe raya nan, minumlah setrop cap patung. Puta nyan. Seumak kota nyang keu awak nyan. Ngon gamba-gamba nyan tu. Hana teupeue-teupeue gamba. Pakailah sarung Wadimor. Di awak tuléh Honda pih, Honda, Honda, Honda. Keupeue tuléh inan Honda? Pak, lihat leur Honda kana tuléh inan Honda. Pakailah Honda ini. Peue pakai Honda nyan? Peue tabloe inan keumpat lihat leur pih tajak baru na Honda nyan. Meunan jih, meunan jih. Na kengkeung mantong dia punoh ngon reklame lam kota. Ka? Nanti ka peugah lôn protes trok bak nyan lom. Ha, nyoe lôn peugah meunan cerita. Rupanya meunyoe ureuëng kaya meulinggai, malam ka na papan berduka, manyét i Banda Aceh, ka ituléh papan berduka cita. Nyang gura meulinggai tanyoe gasien. Ka dua malam, papan keureundah na umpat. Ureuëng gasien meulinggai. Peue berduka cita, meupapan keureundah na soe tanggong. Rupanya aneuk muda nyan ka aneuk muda nyan ka teutie na. Sehingga ka sikhan uroe teungku terdengarlah suara yang menggema di angkasa. Deuh su beu raya nyoe. Ya ahlul Basarah, ihdaru washhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi." Meunan su langét. "Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah." Ternyata kejadiannya di negeri Basarah. Nyang bèk tanyong pat nyan. Bèk tanyong pat Basarah nyan, Teungku, neueu bak Google. Ha, ata lam kitab pada dupai nyoe kan. "Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah, ihdaru, hadir olehmu, wasyhadu, saksikanlah, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku." Nyang meunan su langét. Ubena ureueng lam nanggroe Basarah geuteubiet geudong bak jalan meugeu-eu teuk langét. Su mantong hana deuh ureueng, meuyo geuteuk. Ata meunyoe deuh su hana deuh ureueng, kaya deuh. Saban lagèe su geulanteue langét. Tum, geulanteue, na deuh geulanteue. Na deuh ureueng peuteubiet geulanteue. Hana, maka yo. Nyang keujeuet tageulanteue, tum, nyang teukudungku, "Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal." Doa geulanteue. Mai tanyoe hanjeuet doa nyan, tum, ka peulét TV. HP ka peulét. Ka tujoh bak bintéh. Kenyai dia tambah pep. Rupanya ubena ureueng geuteubiet geudeungoe nyan mandum meuyo geuteuk. Watèe yo Teungku geubeudôh geujak, geujak cok aneuk muda bunoe, geuseumanoe aneuk muda nyan ramé-ramé. Lheueh geuseumanoe manyét aneuk muda nyan geupeugah fan, lheueh geupeugah fan geuseumbahyang lalu dikebumikan sebagaimana layak manusia biasa. Oh, lheueh geuseumiyueb, eunteuk malam Teungku ureueng meuteungeut mandum ka gaéh ka jula kayô geuh. Kayô geuh seubab keujadian su langét. Geupreh-preh nyoe peue na keujadian lé lom. Rupanya watèe teungeut ureueng mandum ban saboh gampông Teungku, ban saboh nanggroe basa tanyoe, bermimpi dengan mimpi yang sama. Mandum geumeulumpoe Teungku. Saban lumpoe. Sangkira na bloe buntut watèe nyan, payah plueng toke Teungku. Payah plueng toke, mandum keunong, ha. Malam beurangkat toke. Hai bayeue Teungku, mandum saban lumpoe. Geumeulumpoe lé ureueng mandum, geukalon aneuk muda nyan dalam sebuah istana. Istana cukup lagak, istana nyan cukup berkilau-kilau istana nyan. Bajèe aneuk muda nyan cukup lagak, bèe aneuk muda nyan cukup wangi, makanan aneuk muda nyan cukup lezat-lezat. Dia senyum-senyum-senyum, rupanya geutanyong lé ureueng mandum. Mandum geutanyong bak aneuk muda nyan, dan pertanyaannya sama. "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai pemuda, dengan apa kau dapatkan kelebihan ini? Seraya senyum, sambil senyum pemuda tersebut menjawab, heh, kheun aneuk muda nyan. Ijaweueb mandum pertanyaan ureueng, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ya, cerita dalam kitab. "Bita'dhimin maulidin Nabi," dengan membesarkan hari lahir Nabi. Geutanyong lé ureueng lom, "Kaifa ta'dhim?" Bagaimana cara engkau besarkan lahir Nabi? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Tajammali nyan jamal cantik artinya. Dengan bitajammali, dengan memperhias diri. Kiban takheun bahasa nyoe? Bersolek. Dengan bersolek, dengan berhias. Lôn hias-hias droe teuh tamong mulod. Lôn sôk bajèe gleh, lôn boh minyeuk wangi, seunang até lôn. Rupanya inilah yang dijanjikan oleh Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, kata Rasul, dia besertaku dalam syuru. Ya, bak peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang keujeuet Allah Taala meunoe. Geupeugah donya nyoe lé Allah, dunia ini penuh dengan kehinaan. Hina that-that donya nyoe. Setelah Allah menciptakan dunia ini dan isinya, peue na bak Allah Taala rasa bangga geuh? Hana geuh. Peue na rasa musim nyoe basa tanyoe, "Nyan ka hebat that lôn kupeugah donya." Hana mubacut pih nyoe. Nyan Allah Taala peugah donya. Donya nyoe geupeugah lé Allah penuh dengan kehinaan. Hina that-that. Dalam kitab tauhid dijelaskan. Dumna hina. Andai kata dunia ini na lheueh geupeugah di Tuhan Allah merasa bangga, bèk ôk mantong. Ada nilainya dunia ini di sisi Allah setimbang sayap nyamuk. Dub sayeuep jamok na yum bak Tuhan. Dub sayeuep jamok, di na sayeuep jamok, kan? Di nan na yum donya bak Tuhan, seteguk air pun Allah tidak akan memberikan kepada kafir. Han geubi meuseutabôh teugok ie keu kafir. Tapi ternyata hari ini kafir-kafir Allah berikan ke. Malah kaya kafir kadang tengok abang kan. Cristiano Ronaldo, Honda meuh ibi lé Raja Arab. Cristiano Ronaldo sepatu emas dia pakai. Péng Cristiano Ronaldo nyan kaya that-that, Teungku. Sigoe meu'en bola Cristiano Ronaldo ibayeue lé luwa nanggroe, uroe nyoe ibayeue lé Arab. Nyan sigoe ibayeue jih, Teungku, meusti yue jak keunoe u Aceh, Bireuen, Puntong nyoe ban saboh keucamatan ibloe lé Cristiano Ronaldo. Ijak ju itanyong, "Pak, padum yum keu Bireuen Puntong?" Ipeugah, "800 miliar." Pak, ipeuduek péng 300, cok ju keu droeneuh. Bireuen Puntong ban saboh dan dum. Keuneuk teubiet keuchik, bak takue bajée mat. Pak keuchik tamong dalam, droe-droe ka lheueh kubayeue. Contoh bak keuchik, contoh. Nyan ban kaya kafé nyang geupeugah Tuhan. Kaya Donald Trump, Donald Trump. Sidroe ureuëng, ureuëng Sigli. Geumeukawen di Idi, Teungku, paih bak TPI Idi. Kuala Blang Geulumpang. Bak pintoe sa keuneuk tamong bak TPI. Na bak jambée keu rumoh nyan, nyan rumoh lôn. Ilikot rumoh lôn, maksud jih rumoh mak tuan lôn. Di likot rumoh nyan, inan keu ureuëng Sigli nyan geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong nan geuh nyan Kak Mutia nan. Ureuëng Sigli, kadang na syedara geuh lam kawan nyoe. Tinggai di Amerika geuh. Geucok aneuëk geujak jok beuet keunoe u Aceh aneuëk geuh nyan. Di Amerika tinggai. Meureumpok uroe raya ngon lôn geujak bak rumoh sira geuteubiet geupeugah haba ngon lôn. Lôn duek peugah haba ngon geuh nyan. Lôn tanyong bak geuh nyan, "Dari Amerika keunoe neuék kapai padum jeuem?" Geujaweueb lé geuh nyan, "20 jeuem, Teungku." 20 jeuem, salah-salah cit leubeh, transit di Inggréh lom. Na transit di Inggréh, 20 jeuem. Lôn tuan pernah poh 1 malam ditelepon lé ureuëng Aceh nyang na di Amerika. Nyoe hana sulet lôn tuan peugah. Lôn bak SPBU telepon. "Teungku, lôn di Amerika, Teungku. Kiban sehat?" "Alhamdulillah sehat." Nyan, Mak. Nyan, lôn tanyong pulan, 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 nyoe di Amerika. Lôn tanyong bak geuh nyan, "Poh padum inan?" Geujaweueb lé geuh nyan, "Nyoe poh 1 kamoe inoe, Teungku." Lôn kalon bak jeuem, paih poh 1. Ilôn poh 1 malam. Ilôn inan, ilôn poh 1 uroe, Teungku, teungoh peusingkot. Nyan ban beda di Amerika. Iceurita lé ureuëng nyoe, Donald Trump nyan, kaya Donald Trump rumoh jih, Teungku, kapai Garuda Indonesia, kapai Garuda, kamoe meujak u haji ngon Garuda ipeupo. Artinya kapal besar di Indonesia. Tapi duek-duek kapai Garuda nyan, meusi bak rumoh Donald Trump, brung mitrét lam rumoh ilop, Teungku. Ilop lam rumoh hana payah suet patui, kaya lam tika éh ju keudeh. Nyan dub raya rumoh kafé lempap nyan. Geupeukaya lé Allah. Maka dunia ini tidak ada harganya pada Allah Ta'ala. Andai kata ada harga dunia ini, sungguh Allah tidak akan memberikan kepada mereka seteguk air, setetes air. Maka donya nyoe hina kepada Allah. Tapi yang aneh, Nabi juga neukheun, "Ad-dunya jifah," dunia ini adalah bangkai. Soe nyang lét donya, lét bangké, nyang lét bangké asée. Nabi menamsilkan kita bagai anjing yang mengejar-ngejar bangkai, manusia yang mengejar harta dunia. Hina that. Tapi yang aneh, di tengah kehinaan dunia, Allah geuciptakan ada tempat, ada waktu, ada buku, ada manusia yang mulia. Tempat yang mulia lam donya nyoe, Teungku, dunia ini hina, tapi ada tempat yang paling mulia, itulah Ka'bah Baitul. Maka dinamakan Baitullah. Apa bait? Rumah Baitullah, rumah Allah. Walaupun bukan Allah tinggal di sana, tapi rumah untuk menyembah Allah. Maka Ka'bah nyan jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Satu. Yang kedua, tempat yang paling mulia di dunia ini selain Ka'bah, masjid. Masjid. Maka gét that gampông Bireuen Puntong nyoe ka na masjid. Masjid ini juga al-masjidu baitullah. Masjid juga rumah Allah. Artinya tempat kita menyembah Allah. Maka masjid nyoe jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na ureuëng seuréng geukheun-kheun kadang-kadang, "Peugét meuseujid raya-raya that. Meu ureuëng seumayang tan, keupeue tapeugét meuseujid?" Nyan salah ureuëng peugah nyan. Bak geukheun keupeue tapeugét meuseujid raya-raya that, nyan beuteungku that nyang peugah nyan salah teungku nyan. Jadi meunyoe meunan bahasa geuh nyan, keupeue tapeugét meuseujid raya-raya that, hana ureuëng seumayang, payah tajaweueb, peue cit tapeugét rumoh ma droeneuh. Bék meuseujid peugah keupeue raya that, stadion bola keupeue raya that. Teumpat futsal nyang pat keupeue raya that jak peugét. Teumpat-teumpat maksiet pakon, pakon kantô bupati raya that peugét. Ureuëng hana ramé dalam. Kantô dewan keupeue raya that ipeugét. Meuseujid tapeugét beuraya. Peugét meuseujid beuraya. Hana ureuëng seumayang teungku. Dalam masjid hana ureuëng, dua boh makhluk Allah yang tidak pernah keluar dari masjid. Yang pertama, malaikat. Ata meuseujid na malaikat, maka gampông nyang na meuseujid ka gét na malaikat. Hana ureuëng dan i. Kan arti, dalam arti kata bék tajak meuseujid, tapi dalam masjid itu ada malaikat. Yang kedua, dalam masjid na jin. Jin Islam. Geutanyong lé ureuëng lam masjid, na jin, Teungku, ka lheueh lôn peugah, masjid jin pih na. Di depan Masjidil Haram ada masjid jin. Na jin jameun itamong Islam, ijak bak Nabi, yue peugét masjid, maka ipeugét masjid. Di Arab, Teungku, di Mekah ada masjid jin. Di Samalanga na masjid jin. Masjid jin. Nyang aneh lom jin peugét masjid. Masa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman keuneuk peugét masjid watée nyan. Karena Nabi Sulaiman dapat berbicara dengan jin, ngon binatang mandum, semua di bawah kendali Nabi Sulaiman. Geukheun bak jin-jin mandum, "Wahai jin-jin mandum, lôb lam laôt jak cok batée nyang na bak punggong laôt ngat tapeugét masjid." Batée nyang geukeubah bak punggong laôt lé Allah nyoe batée gét-gét. Iji batée nyoe pada hakikat sama mandum, tapi na batée geupeumulia Tuhan. Maka tanyoe lagée ureuëng nyan keunan sibok droeneuh ureuëng inong ngon pot putéh keunan. Sibok kamoe agam ka ngon batée ureuëng nyan. Batée Cina. Sibok keudeh jak mita u mai keudeh u Meulaboh, giok, giok. Puwoe batée lam kuni, rupanya trok keunoe yasa, ban jih yasa ka kon giok, solar. Ban geu ka solar, geuwoe rumoh meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh kan solar rupanya, Pertamax lé teubiet. Ya kan? Batée-batée mulia geukeubah lé Allah Taala lam laôt. Ibeudôh jin meujak cok tu batée nyan, angkot peugét masjid. Rupanya watée teungoh-teungoh peugét masjid, watée masjid karab lheueh, meunyoe basa tanyoe 80% masjid karab lheueh, Nabi Sulaiman geuteupeue, "Lôn akan meuninggai." Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk, geucok kursi saboh lé Nabi Sulaiman, geupeuduek ikeue masjid lagée nyoe. Meuduek teuk. Geuduek Nabi Sulaiman. Teuingat Nabi Sulaiman, "Nyoe meunyoe iteupeue lôn meuninggai lé jin, han ipeugét lé masjid. Han ipeugét." Meunyoe meunan geucok tungkat Nabi Sulaiman geugleueng bak tanoh. Pluak, geugleueng bak tanoh. Meugeumumat bak tungkat. Geumumat ju bak tungkat. Nyang keuh inan meuninggai. Ubena jin meusaboh hana iteupeue Nabi Sulaiman ka meuninggai. Hana iteupeue. Ipike teungeut geuh. Nyang keu geuduek ju, nyang bék tanyong peue padum buleuen, padum thon. Pokok jih Nabi Sulaiman ka meuninggai bak geuduek, meusaboh makhluk hana soe teupeue. Ijin uroe malam ikeureuja aju Teungku. Ikheun bak ngon ikeureuja aju, keureuja aju, cok aju, batée bagah-bagah aju, nyang teungeut geuh, meunyoe jaga teungeut abéh deh. Nabi Sulaiman teungeut, ya ijin. Itanyoe jaga ikhém jih. Rupanya lheueh meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, ieu lé jin, kok hana geubeudôh-beudôh. Ikheun bak kamu. Kamu, ibu tahu kamu, Bu? Alah, aku dan kamu. Hai kamu rayap. Nyang keunan nyang iék bak rumoh tanyoe, ipeugét tanoh hai kan? Kamu rayap. Rupanya ikheun lé jin bak kamu, "Hai kamu, ikah hana tugaih sapeue pih. Pajoh tungkat Nabi Sulaiman. Jak kab tungkat Nabi Sulaiman." Ibeudôh kamu ijak bak tungkat Nabi Sulaiman. Meukab tu. Ikab, ikab, ramé-ramé ikab. Putôh tungkat Nabi Sulaiman. Watée putôh tungkat, barô reubah. Iteupeue lé jin, oh, ka meuninggai. Nyang keujeuet kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Adak meusangkira hana ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, mungken kamu nyoe teungoh ipajoh ruti bakar droe. Gara-gara jak pajoh tungkat Nabi Sulaiman, sampai hari ini dia makan kayu. Nyan, rupanya Teungku barô meuninggai. Ci neueu jin Nabi Sulaiman, kan aneh kan? Jin Nabi Sulaiman itrön lam laôt, icok batée, ipeugét meuseujid. Jin lawét nyoe péng meuseujid, ipeugét rumoh ma jih. Kurang aja. Nya. Watée lôn kheun meunan, sang-sang kon panitia masjid nyoe nyang mubuet kan, kon lôn panitia masjid. Hék bak pike keu masjid Teungku. Nyang le kheun keu panitia masjid nyang hana jok seudeukah, nyang jok seudeukah meugabuek that. Nyang culok céléng, péng lam céléng meunoe, model top meunoe, meunoe geukhôb. Bék yue lé gob, muphom ikhlas, padahai kan cit 2000 pun ikhlas ma tu. Meunyoe nyang 100.000 cit na teupeue meunan ju manyang ju cak uculok ju. Tapi model nyoe tok blok. Lah tak, tak periksa 2000. Nyang keu nyang tukang kheun lom. Na dua buleuen geutanyong, hana peugah-peugah lé meuseujid sang. Pane na, kai ulée awak nyan péng meuseujid, hai ba, péng po riba, ôn 2000 geujok, wak, ho dapat. Maka kupi nyan teh. Nyang jok 200 juta meugabuek geutanyoe. Nyang jok 50 ribèe, 100 ribèe, meugabuek tan, hana geutanyoe péng meuseujid, oi bah. Nyang jok 2 ribèe nyan, nyang keu nyan, duek bak keudè kupi, sab. Boh kupi saboh? Sikhan dan, sikhan dan. Bèk pakèk taka lom, ngat murah bacut. Geureudeng, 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 geureudeng kupi. Aneh na, ya dak panitia meuseujid, aneh. Cina saboh geudong di Bandung, nyang nampak ngat ié kupi seu-uem nyan dapleung bak muka. Kan duek droeneuh panitia geutanyoe kurang ajar. Gob duek hana beutôi, droeneuh han tem duek. Ya, na. Bèk meunan udép nyoe. Ka hana tabi bèk takheun gob. Ya, meunan. Nyang geuyue maksud lôn bunoe, kan panitia pajoh péng meuseujid, pat, i watèe ka ipajoh. I watèe. Watèe ibi péng bantuan keu meuseujid, 200 juta, 100 juta. Teken kamoe panitia, 100, teutrok 70, 30 keu kupi. Kupi awaknyan, 30 juta kupi. Ié gampông kèe tanoh blang ka dua rantè nyan. Iuet lé jén nyan. Nyan. Maka nyoe nyang taneuk peugah, maka lôn peugah bunoe, ban na meuseujid lam gampông, na jén, na malai. Maka teumpat nyang mulia nyang peurtama Ka'bah, nyang keudua meuseujid, nyang keulhèe rumah pengajian, rumoh-rumoh beuet. Yang rumah ada pembacaan Al-Quran dalam rumah tersebut. Nyang keujih jameun Teungku, oh ma, jibeudôh cahya Aceh nyoe u langèt Teungku. Geukalon lé malaikat, apa cahaya yang keluar dari negeri Aceh? Rupanya rata rumoh na ureueng beuet. Di masjid, habéh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Itu rutin di masjid, malam-malam Jumat. Tapi, i Pantai Labu, lawét nyoe hana that lôn deungoe lé, jareueng lôn preh Maghrib inan. Ya, sabe-sabe tiep Maghrib na Yasin di Pantai Labu. Tanyoe payah ya, tanyoe. Nyang keujeuet jameun ureueng jih siap teungoh geubaca Yasin, lagèe tanyoe pluek maté lampu, meugabuek geutanyoe Yasin ka jeuet kheun. Ka rutin. Nyang lawét nyoe, tareuta-reuta tanyoe, pane na? Na ureueng inong watèe meulinggai lakoe, geupaih meulinggai lakoe, meugeuduek di sampéng mic, geuklik keudroe pih, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Sira geuklik, geumpat pat. Ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah hana deungoe. Neu droeneuh keunan lambông. Neu bang lah i sampéng nyang keunong stroke. Ka 8 buleuen hana meulinggai. Droeneuh langsong cair malam nyoe. Nyoe ka meulinggai droeneuh listrik soe bayeue. Aneuk miet bak sikula paki. Alèh nyan Honda bayeue kredit, ka kupeugah uroe nyan kucok Honda Beat Nmax neucok. Nyoe keu lôn bayeue mandum rumoh-rumoh sewa tanyoe. Idroe neumangat lam kubu. Kok mangat? Geupike gaya lakoe gaya lam hotel gai. Rupanya teungoh pep-pep. Nangan geuh sampéng. Hai, peue ka pep-pep lé? Pep kaki pep-pep. Hai, kuteulee ka lôn kupeugah bak gobnyan, kubijak bak khauri malam nyan. Hai, rumoh ka lôn kupeugah bubu, ada lagi ajak bak khauri ka pajoh boh. Hai, ka memang na janji. Baca ku Quran hana buet. Beusaba, kiban tapeugah lah ka. Ka baca Yasin, meuneucok di Yasin, keunoe nyang keu nyang barô geu Yasin. Aneuk miet lapan boh ka, meusigoe hantom geu Yasin. Meunyoe dua-dua thon mantong saboh aneuk miet, 16 thon ka hantom geu Yasin. Meugeucok di Yasin malam nyan, até geudap dup-dap dup keu bak bunoe. Sira geuklik geubaca Yasin. Yasin! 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 Yasin, Yasin, Yasin. Tantang ka adék lakoe geu Yasin. Yasin! Ya, abéh gura, geusambong laju, meugeutôb di Yasin, sak-sak jeuet lom. Meunyo geubuka, salah geutôb lom. Meugeutakan di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 3 minét lé Yasin. Bak siratal ladzina, boy. Bak siratal ladzina an'amta 'alaihim sambong keunan nyum sambong. Ayo dudoe bak, amin, tinggai bubu amin la Yasin. Nyang keujeuet meunyoe hana biasa, ku hana peue tré, udeb tanyoe lagèe nyan. Agama itu harus dibiasakan. Na ureueng seumayang, geudang imong. Nyan dang imum soe-soe jeuet, dang imum bèk na peue cok hok-hok droe neuh keunan ju. Lôn seuréng lôn seumayang, ilôn bak galon, nyan habéh galon, nyan galon Alue Dua nyan. Nyan rak tiep-tiep malam lôn seuréng that inan lôn seumayang. Poh 4 malam lôn seumayang. Poh 4 malam. Lôn woe ka teungoh malam, inan lôn seumayang. Kadang-kadang jamak kasar lôn, bak galon Alue Dua lôn, inan lôn seumayang. Kadang-kadang rata galon seumayang. Na nyang peureunah geudang imum geuh nyan, suak bujok ju, ilu-ilu li geupakèk bajèe blong, geuh nyan imum. Ikèe han kuikot, geuh nyan ku-eu lé. Muda, Allahu Akbar. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Tu geurayeuk bacut. Geubak geucah, "Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani." Beutôi lôn ikot, amin. Hana peue that, oh, nyan. Beubiasa. Ureueng azan, azan ka mangat that tadeungoe gob. Beulagak su neujeuet, meunyo hana biasa hana peue tré. Na ureueng geuazan nyoe. Aléh ka lewat panyang, aléh ka tuwoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ha, ni kan mangat, ha. Nyang keujeuet bak tanyoe kan. Neu-eu ureueng nyang di Arab. Na neu-eu di Arab ureueng watèe peugöt lomba azan di Arab na kan. Ipeugöt lomba azan di Arab, nyang meunang awak Meulaboh, ha. Awak Meulaboh. Meunang nyan, ibi péng lé peumeurintah Arab 3,7 miliar. Sigoe azan 3,7 miliar ibi péng di Arab. Di Aceh, lheueh maté sigoe udeb lom, maté lheueh udeb lom, han meurumpok péng di nan ta-azan. Nyang keujeuet bak gob maju agama meuhayum. Imum Masjidil Haram, nyang dang-dang imum di Masjidil Haram, nyan kon sidroe nyan. Ya, Sudais, nyan kan macam dunia ya ahli-ahli qiraah kan. Ahli nyan di Madinah. Nyan dua boh meuseujid nyan, imum nyan cek kosong ijok lé peumeurintah. Cek kosong. Ijok ju cek kosong siôn, pasoe ju keudroe, padum peureulèe droeneuh neutuléh nan, jak cok péng. Nyan ban ibi péng gob. Nyan jeuet keu imum di Masjidil Haram. Di Bireuen Puntong, jeuet keu imum, cek kali pasoe keu imum, ipeukosong. Kenyang keu imum? Ho ka keu imum. Pat nyang kana peunghargaan keu kamoe? Hana sapeue pih. Ibi gaji, ibi leue, 3 buleuen sigoe lé peumeurintah. 3 buleuen sigoe ijok. Teupeuriksa, alah inoe kota Langsa lôn deungoe, na le bacut, na lôn tanyong-tanyong ureueng nyan bak ureueng nyoe, le hinoe bak droeneuh, i gampông lôn ideh, imum chik meuseujid, 300 sibuleuen. 300 sibuleuen, 3 buleuen sigoe cai. Meunyoe tapreh inan, 900 3 buleuen, 300, 900 ribèe, 3 buleuen ibi péng keu teungku imum. Nyan mimbar-mimbar habéh tapajoh. Keu ié, ié kulah payah tajeuet. Di nan syariat Islam ipeugah teuk, mari kita kembangkan bagaimana memakmurkan masjid. Masjid itu harus hidup. Neujak droeneuh gampông lôn, kèe bi bu droeneuh, ci pudeh. Kubi bu droeneuh, bu kubi lôn, ci pudeh, bu udeb meuseujid beulagèe neupeugah droeneuh. Ha, udeb nyan. 300 ribèe sibuleuen. Keunong 17 Agustus, ikoh péng 50 ribèe. Karena ék pineung. I kamoe imum chik, pajan jak ék pineung nyan. Dak meudeh sigoe-goe, di nan syariat Islam, buleuen puasa, ibi jakrong siôn, sitrop ibi silusen. Uroe raya, ipak bajèe saboh teungku, imum chik meuseujid, bileue meuseujid, tukang muazin. Nyan barô mantap di nan syariat Islam. Nyan na iteupeujok kalender sabe, ho taneuk bah, taneuk dram jam ié. Kèe ku sakét até ku, teubak rot keu kèe. Hai gampông lôn buah nyoe hinoe hom kan. Ideh lagèe nyan. Begitu penghargaan terhadap agama. Kiban taneuk peumakmu meuseujid. Hana sapeue pih. Lôn that treb ka jeuet keu imum chik meuseujid. Hana, meusaboh tan, meuseutôp, meusaboh kaca, hareuem kupajoh meunyoe na ijok. Hana ijok ku. Nyan ban peunghargaan. Peugah lé ureueng, "Oh, teungku nyan hana ikhlas." Ka mubuet kah, meunyoe ikhlas kah, ci jak kah. Kèe ka 15 thon ku bak meuseujid, lagèe nyang kupeubuet. Hana ikhlas teungku nyan, ci jak kah 15 thon meunyoe ikhlas keuh. Meunyoe kah duek cit meuseujid ka peubloe. Kèe habéh rata ureueng bak lakèe péng. Ha, buka meuseujid. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunan tanyoe udeb. Nyoe ka? Nyoe ka panah ku. Jadi cinta kepada Nabi, tapuwoe cinta kepada Nabi. Maka dunia ini hina. Tapuwoe bak cerita. Ka'bah geupeumulia, masjid mulia. Jameun geupeumulia lé Allah rumoh-rumoh ureuëng beuet. Maka jameun lagée lôn peugah, masjid na ureuëng beuet. Ar-Rahman, ilham siji Yasin, di belakang masjid ada orang ureuëng baca Al-Quran. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surah Ar-Rahman, depan masjid na rumoh. Hideh pih, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi. Sampéng masjid Barawi. "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureuëng baca Waqi'ah. Ilikot masjid, sebelah kiri masjid lagi ada rumah. Ureuëng aneuk miet beuet. Alif teubaré a, alif teubaré i, alif teubaré u, a, i, u. Blah radeh na lom rumoh aneuk miet, rata rumoh jameun ureuëng beuet. Habéh maghrib. Abu Tausi. Ilikot rumoh nyan na aneuk miet beuet lom. Abu Wali. Rata abu-abu jameun kheun. Ureuëng Aceh mandum seumeubeuet jameun. Maka uroe jih kan nyang Quran nyan kon trok u dayah barô peubeuet, i rumoh ka seb jrai, lhée goe tamat barô geujak jok bak teungku aneuk. Nyan mi kan? Nyan. Sabab droeneuh hana neukheun nyan baroesa lahé neuh. Hantom neueu tanyong, ci neuwon tanyong bak mak nyang ka meulinggai nyoe talôn peugah. Ya Aceh jameun. Ureuëng Jawa, lakée meu'ah, yang sukunya Jawa, yang di luar Aceh, yang di Medan, tidak berani dia menikahi orang Aceh kalau tidak punya ilmu. Jameun, hai jeuet barangkaho. Geuduek u Aceh, geumeukawen u Aceh, paleng kureueng Quran jeuet geuh. Ka hana malem kitab, Quran jeuet. Maka ada suku Jawa, habéh maghrib, tinggalnya di Aceh, meukawen ngon ureuëng Aceh. Habéh maghrib, itanyoe ureuëng Aceh taseumeubeuet. Alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u. Igat nyan ureuëng Jawa, geupeurunoe aneuk di rumoh. Alif latée, alif bawah, i lép depan, u, a, i, u, ba datée, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu, ta datée, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu. Ma pakri jeuet neudeungku ikei Jawa-Jawa aku peubeuet. Kiban jeuet aku. Itanyoe ureuëng Aceh, aleh ipoh ba, ka ipoh deungoe, ha? Aleh ipoh ba teubareh ab, itanyoe ipoh. Awak Jawa pane keu ipoh, aleh geubok ba, maté. Jadi setiap rumah ada baca, maka rumoh nyang ibeudôh cahya teumbus u langét. Ka, teuh lom rumoh nyang ibeudôh cahya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Orang yang punya rumah berbuat baik terhadap anak yatim. Maka rumoh nyang jaga-jaga aneuk yatim nyan, nyan rumoh nyan pih cukup mulia di dalam dunia nyoe. Dunia ini hina, tapi rumah itu mulia. Itanyoe Bireuen Puntông na rumoh nyan. Rumoh beuet na itanyoe, masjid na itanyoe, ya kan? Hai na pesantren nyoe. Artinya na rumoh nyang na aneuk ya, seupôt rumoh, rumoh inong janda. Rumoh inong janda nyang na aneuk ya, janda terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Toh janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Meuninggai lakoe aneuk ubit-ubit, nyan aneuk yatim. Tapi na janda teungku nyang hana aneuk yatim, gobnyan janda itinggai lé lakoe. Lakoe ka meukawen laén, atawa gobnyan han geutueng lé lakoe, gobnyan janda, aneuk na i rumoh, kon aneuk yatim. Karena beliau termasuk dalam kategori janda bolong. Laén putar aneuk geuh. Ka. Meunyoe meunan ka, itu tempat mulia. Ada dalam 1 tahun 12 bulan. Setahun 12 bulan. Dalam 12 bulan ada satu bulan yang Allah muliakan. Itulah bulan Ramadan. Ha, ni. Dalam bulan Ramadan 30 hari, ada satu hari yang Allah muliakan lebih mulia dari Ramadan itu. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Ya, ni. Dalam satu bulan ada satu minggu. Dalam satu minggu ada satu hari Allah muliakan, hari Jumat. Na watée nyang geupeumulia lé Tuhan. Ada buku di antara buku-buku, na buku nyang paleng mulia. Itulah Al-Qur'an. Nah, ya kan? Dari sekian banyak bahasa yang kita keluarkan, nyang su nyang teubiet bak tanyoe, ada sebuah suara yang paling mulia di sisi Allah. La ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Kalimat itulah yang membuat kita masuk surga bighairi hisab, tanpa diperiksa. Di antara makhluk-makhluk yang hina geupeugah lé Allah, ada satu makhluk yang paling mulia, itulah Nabi Muhammad. Nyan menyangkut dengan lahir Nabi. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Karena Nabi itu mulia. Jadi, kalau sesuatu benda sudah dimuliakan oleh Allah, apapun yang menyangkut dengan benda tersebut, Allah muliakan. Contoh yang paling top, Al-Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana mulia kulét leumo ku. Lheueh tacaéng, tacok, tapeuduek bak pageue, meunyoe keu pajoh seureugai, baplueng lé asèe kulét leumo, ya kan? Hana yum kulét leumo, Pak. Tapi ci neucok kulét leumo nyan, neupeugöt kulét leumo nyan neukreh, neuadèe, beutho, neurah, beugleh, neupeugöt kulét leumo nyan keu lapék Al-Quran. Mulia bah? Mulia. Neucok keu lapék Quran. Poh 3 malam ibeudôh ureueng neuku, icok Quran. "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icum. Begitu dicium Al-Quran, tercium kulét lembu. Ka meucum kulét leumo. Pakon meucum? Ka imeungon ngon Quran. Meunurot ngon. Tapi ci cok kulét leumo nyan, adèe beutho peugöt keu tambo meulasah. Ibu tahu tambo? Tambo nan doh. Barô pajoh Kentucky nan doh lé tambo. Igob McDonald kai pajoh. Tambo. Beudôk, beudôk, dibikin beudôk. Cok peuduek meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk miet muda teungku, icok kayèe hana iteumeung, hana kayèe laén, peunyampôh pih jadèh. Icok ngon gob peunyampôh, iseupôt tambo poh 3 malam. Tambo sawo trép bacut. Itanyong lé tambo, "Bang, peue jeuet poh 3 na hambo kèe?" Soe lé ureueng poh sawo lé empat. Man sawo keupeue neupoh lôn? Neumeungon lom, ka meungon lom ngon tambo. Ha, rupanya kulét leumo poh 3 malam imeungon Quran icum lé ureueng, imeungon ngon tambo poh 3 malam ipoh lé gob. Meunurot ngon. Maka dalam kitab ada adab berkawan. Carilah kawan yang baik. Meunyoe peureulèe udép beugöt, mita ngon nyang gèt. Droe keuh nyang na main Facebook, silakan. Anda main Instagram, silakan. Anda main TikTok, silakan. Tapi di sana ada pertemanan. Carilah teman-teman yang baik. Mita ngon nyang gèt. Bèk sabe-sabe paléh teuh mita ngon. Tameungon ngon agen sabu-sabu, hana payah meukat sabu-sabu nunggu. Hana payah piep sabu-sabu. Meunyoe nyan ngon teuh, taitamong polisi lam gampông, meusigoe plueng ngon jih. Awai tanyoe lom. Agen sabu-sabu, wèk-wèk keudroe tanyoe duri beureutéh pageue deh. Pakon polisi deh bah. Padahai tapeubloe tan sabu han, pakon jih ngon teuh. Ci keunoe kalon. Aneuk muda Bireuen Puntong na hawa teukalon teungku-teungku icôm jaroe lé gob noe kalon. Ibalek-balek keunan. Meusi meurumpok Abu Paya Pasi teuicôm jaroe lé ureueng. Ibalek-balek. Na hawa beuicôm jaroe lagèe lé gob. Hawa. Meunyoe hawa beuicôm jaroe, hana musti beuet. Hana payah beuet cara meutuah. Kiban cit meungon ngon ureueng malém nyan. Ngon Abu Kuta Krueng ka meungon, ngon Abu Paya Pasi ka meungon. Ci jak i sampéng Abu Paya Pasi. Teugeujak i sampéng Abu Paya Pasi, bèk mumat jaroe mantong. Cok jaroe Abu Paya Pasi. Ha, meunoe. Sap, pulop jaroe Abu Paya Pasi lam geutiek droeneuh. Nyang meunoe neumat. Jaroe tanyoe lam geutiek Abu, mat ju Abu meunoe. Ban geujak Abu lam kawan ramé, iteugom ju jaroe gob. Iteugom jaroe Abu, icôm lé gob. Teungoh icôm-com jaroe Abu, taculok ju jaroe tanyoe sigoe. Malah lam 15 droe, keu na meudua droe nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu lhèe goe balek, jaroe, jaroe, jaroe goe. Teuingat lam até mubuet cirek keu han lagèe nyoe. Jadi, tan peureulèe beuicôm jaroe, tameungon ngon ureueng nyang icôm jaroe. Peureulèe mulia meungon ngon ureueng nyang mulia. Ah, ci jak sampéng ulama. Jak ngon Abu. Taduek sab di sampéng Abu bak khauri, ya ci bak ulèe idang sabe keunan. Ha, kan? Ngon Abu Manan, na tom jak Abu Manan? Abu Manan, duek ipeuduek ju sab, ipeuduek pha manok bebere. Abu meupajoh dak? Abu Manan pajoh bu sab, geucok bu dua aneuk. Nyan na boh iték siblah meunan kot geucutit meunan. Sa geupajoh nyang, nyang beuôk pajoh bu. Nyang laén ka tambo ju tanyoe. Tanyoe lancar barang. Tinggai taju bak warong, habéh péng meu-70, tambô ju inoe. Meunan udeb tanyoe, beulisek udeb. Nyoe ka, tanyoe gasien, tapi gasien kan. Hideh mutang kupi, rukok, dah kèe piep tiga. Teh meureumpok, cukèe, tokok bak, tokok bak, tokok bak. Iji piep nyan, tokok bak. Tiga gara aku, kok bak ulèe, kok, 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 kok di tiep uroe. Gadoh, mulai jameun ka tokok bak, tokok bak. Ngon rukok-rukok meurudu, rukok lam gantong kèe beudebu. Ngon ureueng kaya geumeungon. Ci meungon ngon ureueng kaya. Sa, tameungon ngon ureueng kaya. Kaya dia kan meunurot ngon udeb nyoe. Ha, na. Ngon ureueng kaya tameungon, "Bèk, hai. Ah, taduek bak espresso lah ya. Espresso sa." Ureueng kaya pane kan cret, cret. Wah, aneuk sagai, lé-lé peugah haba, itu tahambô ju rumah tangga bocor, talong boh lambang dia. Geutanyong peue ka pajoh ka lakèe aju. "Ai, mi goreng saboh, apa? Pakai daging, pakai sate, apa? Ya, pakai jus. Ya. Jus apa, Bang?" "Jus alpukat." Ngon ureueng kaya, masa sabe-sabe gasien, mana pakai jus? Jus apa? Jus al-baqarah. Teuh lé ureueng meukat, peue jih nyan justru hana péng nyan lôn lakèe. Peugah lah, "Ya putéh, Bang, pakai sendok, pakai pipet." Tali ngon, hai keumubuet. Maka pakon neutu'oh peugah di kulo rata ngon ku. Kutu'oh. Nyoe meunyoe kujak u Banda Aceh, ku, nyang toke-toke bot, meunyoe kujak u lam pulo Banda Aceh, toke bot, dah ramé awak-awak idi. Baik, lôn, nuku, piôh, nuku, piôh, piôh. Lam pukat ju lôn duek na. Awak nyoe toke hijau pukat. Apa gak mi lah tu? Ha, pakai angkut sore apa? Ha, meunan. Pun neujak ié teungku pulang-pulang pokok jih tabeudôh. Nan nyoe tabeudôh bak warong, habéh péng 70. Mak kalaban dah nyan beutôi kan? Ha, jadi tameungon meunan, tameungon ngon ureueng malém dah. Ya, ma hadirin yang berbahagia, rupanya kulét leumo geupeumulia lé Allah. Ya, Nabi Muhammad teungku, nyang ulôn peugah biôh. Inoe habéh nyoe tawoe. Lôn teupeue droeneuh meukarat. Tapi beuteupeue leubeh meukarat lôn lom. Coba lihat, kalau Nabi sudah dimuliakan oleh Allah, apapun yang menyangkut dengan Nabi Allah muliakan. Uroe lahé Nabi mulia. Silop, silop Nabi geupeumulia lé Allah. Silop. Nabi Musa pada satu hari beliau ingin masuk ke dalam Baitul Maqdis di Palestina. Masjidil Aqsa bahasa tanyoe lawét nyoe. Nabi Musa itu wa kallamallahu Musa taklima, bisa berbicara langsung dengan Nabi, dengan Allah Taala. Maka dalil kalam, keu dalil kalam bak sifeut wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, trok bak mutakalliman. Ya, syarah kan? Ya, ha, adak kan pinyoe aja neu. Dalil kalam. Jadi Nabi Musa jeuet peugah haba langsung ngon Allah. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid. Silop bak gaki, beliau pakai sendal. Ban geubeuet gaki Nabi Musa geuneuk lôt lam meuseujid, geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu, cabut sendalmu. Bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Leubeh mulia, maka Nabi Musa buka, nyang keujeuet hana ureueng geupeutamong silop lam meuseujid. Maka bak pintoe meuseujid, bak tangga meuseujid, hana payah tuléh, "Jangan masukkan sendal sepatu dalam masjid." Hana payah tuléh. Pakon? Hana ureueng ilham peutamong silop lam meuseujid. Kecuali tuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu di tangga masjid." Ya, bak reunyeun. Tapi meunyoe lam meuseujid, hana ureueng peutamong silop. Padahai peutamong sipatu lam meuseujid jeuet. Dalam huköm ureueng musafir kan jeuet sampôh dua sipatu, bah. Na huköm sampôh dua, lôn kalon ureueng di Arab nyang keureuja-keureuja, awak keureuja nyan, meunan iazan, teungku, ijak ateueh seumayang. Sipatu hana isut. Ilôn lôn peurati nyan, hana isut sipatu. Rupanya cap icok ie isampôh, sap isampôh. Idang ju ngon sipatu nyan iseumayang. Ideh bak-bak kulah, aduh, iseumayang ju. Hana isut sipatu. Ilôn hana aneh, pakon na lôn eu lam kitab, huköm sampôh dua sipatu. Jeuet pakai sipatu deungon, di Aceh bèk nak tre, bang. Neupeudong moto beugleh that sipatu cit tamong lam meuseujid. Huköm na, tapi peuteubiet lam WC ni sa. Aneh. Aneh. Nyan dak meukamoe beuteungku jeuet ban. Geugeuh na ureueng tamong ngon sipatu geukheun, "Pungo si gam nyan. Sipatu lam meuseujid." Padahai nyang peugah surah pih gobnyan. Jeuet sampôh dua, tanyoe aneh. Na meuseujid ilôn hayeu peukai teungku meuseujid. Teuh malam igunci meuseujid. Meuseujid igunci. Hanjeuet tamong lam meuseujid. Pat neuteumeung huköm meuseujid gunci teungoh malam? Tawoe teungoh malam, musafir teungoh malam. Lôn poh 4 malam kupiôh bak meuseujid, meuseujid meugunci. Watée lakée péng bak masyarakat, neutheun céléng jameun peugét meuseujid. Uroe nyoe peue jeuet droeneuh beuhe that jak gunci meuseujid. Peugét WC di meuseujid, teududoe peuduek bak gunci bebe raya. Keupeue, keusoe nyan WC nyan? Nyoe WC panitia, panitia meuseujid neugunci. Bék neupeugét WC droeneuh inan i rumoh neuh jak peugét. Peugét WC ngon itoh ék gob, ipiôh gob itoh iék, nyan WC han jeuet gunci meuseujid, kan WC ma dewan. Meutuléh lam meuseujid, dilarang tidur dalam meuseujid. Lam agama hana geutham teungeut lam meuseujid. Bila peureulée bloe bantai beuleu seudia lam meuseujid. Peugah bak masyarakat, ho aneuk muda, éh meuseujid malam. Supaya bangun subuh mereka salat berjamaah. Jameun cit tanyong bak ayah geutanyoe. Uroe jih ureuëng agam ayah geutanyoe jameun hana éh rumoh. Meunyoe éh rumoh gohlom meukawen bencong bona. I meulasah éh. Tika-tika ci jak u Pidie, tanyong bak ureuëng Pidie nyoe. Nyoe tika meulat-lat mandum bantai-bantai ateueh meulasah bunoe. Hinan éh meulasah. Ibeudoh beungéh seumayang. Hana ibeudoh mandum, ibeudoh sikhan ka jeuet. Hai maksud lôn, hana ibeudoh mandum, na nyang tinggai kan? Ah, tapi na ureuëng beudoh. Bila peureulée taseudia bantai lam meuseujid, mengganggu orang salat. Yue éh likot, bék-bék ikeue. Nyoe kan tuléh meusaboh nyan, dilarang tidur dalam meuseujid. Lôn poh 4 malam kuwoe kujak dakwah, hana pat kuéh, meusi kuak peugah panitia meuseujid item beudoh. U rumoh geuh nyan kutok-tok pintoe, neubuka pintoe siat. Pakon, keuneuk éh teungeut that, hai kuwoe lé. Hana geuturi geuh nyan lôn. Soe droeneuh? Lôn Kuwait, aneuk duri ngon Kuwait, bapa peuet bak malam. Nyang aneh, keuneuk éh bak hotel, pintoe kai gunci. Poh 4 malam taéh bak hotel. Kadang-kadang péng hana musafir, masjid teumpat lôn éh, masjid teumpat kami tidur, orang miskin. Dan deh jeuet éh lam masjid. Ituléh panitia, jangan tidur dalam masjid. Nang paih tacok nyan bak muka panitia dapet. Ini rumah Allah. Bah éh ureuëng, kadang neuk seumayang tahajud teungoh malam. Kenapa anda kunci masjid? Bah éh inan bila peureulée. Tanyoe nyang keu nyan neukalon. Aneh nyoe. Na nyang sakét ié teungoh malam, taplueng keudeh, bah ideh, ideh ka, ideh ka nyang meugunci mandum, taplueng keudeh. Ah, na tuh. Nyang paih ka bak pintoe meuseujid tatuh ié. Meusi sakét ék ureuëng meuitoh teuh bak reunyeun. Takheun peugah, "Lagée bui kah, ka toh ék bak reunyeun meuseujid." Geukheun lé ureuëng tuha, "Idroeneuh pih lagée bui, keupeue neugunci meuseujid?" Nunggu WC. Kèe panah woe. Ci pike talông pike ngon droen teupike nyoe, nyoe beutôi talông pike. Ha, watèe hana lheueh meuseujid, talakèe pèng bak masyarakat. Takheun edar cèlèng, "Tolong bantu masjid, bantu masjid." Watèe ka lheueh meuseujid ka tagunci. Pane nyoe nyan, meuseujid pribadi jeuet. Tapeugah i rumoh teuh na meuseujid saboh sidroe teuh, nyan tagunci-gunci keudroe teuh. Masjid umum hana gunci. Bah inan keudeh seumayang gob, tapeugah untuk umum, sediakan untuk umum. Trok bak ayat na gayông lom nyang habéh tapike gayông bak kulah, ayông susot, enteuk tacok ka pucok punggong. Peuruhong punggong. Lagèe keukarah na teurencana teuk keukarah bak kulah na. Hana pat leumah akai panitia geuh. Keu hana ilap geuh. Hanjeuet teungku ipuwoe. Ipuwoe payông meuseujid. Tamita plôk-plôk seulendé, poh ineuk puwoe, dum takoh-koh tiek keunan bah inan deh. Ya. Na nyang gura lom WC pada nyoe, leupeugah WC, lampu tai dalam. Teutamong dalam, ék sakét dan taseutak apé dan tapeudeh sentée lé. Nyang gura pintoe lom, di pintoe meutuwah nyan duek trép, hana peugah-peugah pintoe. Di pintoe payah tabeuet, bum tatong deh. Aneuk gunci, bubena bak u raya, aneuk batèe dalam, ngon nyan tulak. Ngon sentée hana. Lheueh tasut sisi luweue, i kamoe agam nyang teungku-teungku nyoe na i luweue lom i dalam, kadang i luweue puntông pakèk, ija krông lom. Lheueh tasut mandum, ka hana pat that, hana labang. Tatoh ék kan, ija krông watèe meunoe lagèe lam banjir tatoh ék. Ruhueng pintoe ubena raya, teuduek i dalam deuh luwa, u luwa deuh dalam. Payah tasuet luweue kolor, tasumpai pintoe lé. Alah, ya Allah, Tuhanku, peue jeuet meunan udép manusia ka? Na kulah hana ie. Na kulah hana gayông, ie na hana gayông. Dalam, na gayông beukah punggong. Nyang keu nyan nyang peue? Meunyo nyan teuta-eu ék, na kamoe kuin ék ubé raya. Bak sakét that, tatoh cit. Untông hana meusu ék nyan, bang, bèk tamah lé. Kamoe that trép ka hana lewat, bang. Astagfirullahalazim. Ho ka trok cerita. Silop, mantong cerita silop. Nabi Musa geukheun lé Allah, "Musa, buka sandalmu." Nabi Musa meubruh geusut silop. Itu Nabi Musa. Beda dengan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad di kala Isra dan Mi'raj, ngon silop geuék u langét. Silop-silop ju geupeuék u langét. Padahal leubeh mulia langét deungon bumi. I bumoe nyoe, Teungku, donya nyoe, i bumoe nyoe cukôp hina, ubena najis na di bumoe nyoe. Bangké manusia na, bangké bui na, bangké asèe, bangké uleue, bangké segala bangké ada di bumi ini. Najis segala najis na lam bumoe nyoe. Ureueng nyang paleng hina, hina nyoe brok-brok that-that inoe lam bumoe, i ateueh bumoe nyoe. Tapi di langét makhluk mulia geukeubah Tuhan. Maka di saat Nabi Isra dan Mi'raj, Nabi berjumpa Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris. Kan nyan meurupa kan? Nabi Ibrahim dan sebagainya. Nabi-nabi tinggai, malaikat tinggai, makhluk mulia. Tapi di bumoe nyoe, makhluk hina tinggai. Maka makhluk hina tidak bisa menembus langit. Kecuali Nabi Muhammad makhluk mulia. Awak-awak luwa nanggroe nyan uroe nyoe nyang mereka astronot itu berada di bulan, nyan cita-cita awaknyan ka jameun kon, kan éh buleuen u langét ineuk éh. Tapi mereka tidak bisa menembus langit. Mereka hanya sampai di bulan, di bawah langit. Han jiék, pakon? Karena tanyoe makhluk hina. Di langit itu makhluk mulia, peulom kafé, maka kafé itu tidak akan pernah bisa menembus langit. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang hina han ék jeuet u langét. Hai, na tom neudeungoe droeneuh keujadian agen sabu-sabu iba sabu-sabu 2 ton. Ilét lé polisi, hana iteumeung, saboh Indonesia iseutôt-seutôt. Rupanya hasil informasi intelijen bahwa si GAM nyan ka ék u langét. Nah. Na tom deungoe. Hana, dia tidak akan bisa menembus langit. Tapi Nabi Muhammad menembus langit. Watée Nabi neuék u langét, nyang keu ngon silop jih. Silop-silop geupeuék watée. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh. Di saat Nabi berada pada langit yang ketujuh, bak langét nyang keutujôh nyoe na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Alheuh nyan na aras, na kursi, na loh, na kalam. Di langit yang ketujuh ada sebuah masjid. Namanya Baital Ma'mur. Malaikat geutawaf bak Masjid Baital Ma'mur nyan. Masjid itu dulu ada di bumi, tapi dikala tenggelam masa Nabi Nuh alaihi salam, geucok lé Allah geupeuduek u langét. Maka malaikat melakukan tawaf di Baital Ma'mur. Manusia melakukan tawaf di Ka'bah. Maka di saat Ka'bah itawaf lé ureueng i langét, tidak henti malaikat tawaf. Maka dunia ini berputar. Berputar dunia ini. Baital Ma'mur nyan, andai kata na manusia sidroe icok sineuk aneuk batée. Geumat batée sineuk, geubuka pintoe langét lé Allah ban tujoh lapéh. Tacok aneuk batée nyan, tacampakkan keu bumi, wie tati. Batu itu akan jatuh di atas Ka'bah Baitullah. Ateueh Ka'bah tu. Kenapa? Rupanya itulah tiang dunia. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh dunia. Maka Ka'bah itu empat persegi, peuet sagoe Ka'bah. Andai kata ada manusia ingin mengukur sejauh mana dunia ini, tacok taloe taikat ban peuet boh sagoe Ka'bah, tahu timu, u barat, utara, selatan, paih Ka'bah bak teungoh-teungoh pusat dunia. Meunyoe hana patéh, neucok taloe, neusipat keudroe. Nyang bèk pakat lôn, lôn na buet kulai. Maka Ka'bah itu pusat donya. Jadi, i donya nyoe Ka'bah. Kalau di langit sana itulah Baital Ma'mur di aras. Rupanya bak aras nyan meusapat ubena malaikat, bertriliun-triliun malaikat yang dinamakan dengan malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah. Di saat Nabi nyoe watée ka trok bak Baital Ma'mur, di aras nyan, geukalon malaikat, geukalon tempat-tempat mulia, Nabi geuteupeue, ini tempat mulia. Nabi geusut silop. Nabi kita buka sendalnya. Teungoh geusut silop, rupanya Allah geukheun, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bèk sut silop. Leubeh mulia sendalmu, leubeh mulia nyang yub tapak aki gata ngon aras nyan. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Kalau bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras tersebut. Hana lôn peugah aras nyan Muhammad. Meunyoe meunan leubeh mulia gata, leubeh mulia yub tapak aki gata daripada aras. Gila aras nyan ngon tapak aki gata. Geuék ju Nabi ngon silop ateueh aras. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia? Karena Nabi mulia. Nyan, ulôn cinta lôn peugah bunoe, pakon geupeumulia uroe lahé Nabi, karena Nabi mulia. Silop Nabi nyan na tom neueu mi? Hana. Nyang na HP, buka Google, tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Silop Nabi, gambaran jih, teuneuk bak meuseujid keunan lagée pintoe geureubang meunan keunan. Lagée-lagée nyang meuseujid keunan meunan meutincu meunoe. Ya, agak jih bacut nyan. Nyan gamba silop Nabi Muhammad replika. Atau leubeh mangat neukalon, lakée meu'ah ureuëng syik lôn tuan nyang na sôk tupi-tupi haji keunan, keunan nyang meutuléh gamba i wateuh nyan. Ladôm ijo, ladôm kuneng, i wateuh keunan sab, ya. Nyoe ateueh ulée nyoe. Nyan keuh gamba tapak silop Nabi Muhammad. Man peujeuet tapeuduek bak ulée Teungku, aras itu tempat yang tinggi. Maka pada manusia itu ada aras. Apa aras pada manusia? Ra'sun, kepala. Kepala itu tempat yang tinggi, maka peuduek teuk nyang gamba silop Nabi Muhammad ateueh ulée. Ya, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Hai meusulông ulée teuôt, ya meunan. Tapi karena muphom ngon aras tempat yang tinggi, makanya peuduek teuk, ya, bék lé neusôk-sôk, ya, lé neusôk nyang tupi ka tuwoe, hana teupeu puta ka gamba hom, nyang keu silop Nabi Muhammad bak ulée droe. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, trok bak silop Nabi Muhammad Allah geupeumulia. Alèh nyan peue lom Allah peumulia, meunyoe tapeugah malam nyoe jai that-that bu. Teumasok darah Nabi Allah peumulia. Pada satu hari Nabi berbekam, maka na sunat bekam. Peuteubiet darah lam badan. Uroe-uroe awai geubeukam, 40 uroe sigoe geuyue beukam. Keupeue geuyue beukam nyan? Bék keunong darah tinggi. Uroe nyoe peunyeubab stroke darah tinggi. Ureuëng ka keunong darah tinggi sampai peuriksa darah, sampai 300 per 100, pam, berubah darah tinggi, stroke. Ureuëng awai hana keunong darah tinggi, pakon geubeukam. Alèh nyan meunyoe ureuëng birém puntông jameun hana payah beukam, pakon? Karena buet awai yoh gohlom na geujak sikula jameun hana geujeuet gobnyan keu dokto, han jeuet gobnyan keu perawat, hana geumeukat, hana geuduek bak kantô, geujak u blang. U blang. Rupanya hikmah jak u blang rayeuk. Jameun teugeujak u blang Teungku, blang nyan agak meulueng na paya bacut lintah raya-raya that. Ikab lé lintah. Teuguwoe siap bup rot lintah bak lipat teuôt ikab. Eunteuk abéh nyan leuhô geubeudôh geujak lom, teuguwoe ka dua boh lom ikab lé lintah. Raya-raya that lintah. Teuta-eu lintah rab meubulée lintah. Rupanya ikab lé lintah nyan ipeuteubiet darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka hari ini ada terapi lintah. Meunyoe bak-bak media na terapi lintah. Meunyoe keudéh Medan jak, ureuëng nyang ka sakét-sakét nyan, icok jarôm, icok bak rueng, ai teubiet darah, icok lintah, ipeukab, theun ikab lé lintah. Ladôm bak-bak muka, theun nyan. Watée ka troe lintah, bup rot lintah. Ladôm nyang sakét lam ulée, lam ulée geupeukab nyan. Geukreh, ikreh mandum, ipeuteubiet darah, ipeukab lintah. Bup rot lintah. Tatanyong, "Berapa, Bang?" "300.000." Ikab lé lintah 300 leubeh Medan Lempap nyan. Itanyoe di Birém Puntông ikab lintah lam paya jameun, pup rot lintah, tatanyong, "Berapa?" "Isok lintah gratis, Bang, besok balik lagi." Beungoh ikab lé lintah, seupôt ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, taboh bakong macam cara, tasôk plastik, bék ikab teuh, ban tawoe sab eunteuk malam ikab lé jamok. Tapeugét keuleumbu bék ikab lé jamok, taéh bak gasoe ikab lé pijét. Nyang pokok jih tanyoe darah teutap iteubiet. Man sabe-sabe iteubiet darah, pajan keunong darah tinggi. Tapeuriksa darah 70, 75, 70, 75. Maka teugeujak bak khauri blang geukheun tambah darah tiga kali nyoe. Peue payah tambah, sabab darah cit ka han sép. Itanyoe uroe nyoe teuh tajak bak dokto sabe yue peukureueng darah, neudonor darah, Pak, neudonor darah. Darah droen 250 ie darah. Oh, patôt keu Pak Dokto, eunteuk kujak ukeue u likot matrek. Jameun pane ék darah teuh agak bayan. Buet tajak u blang ikab lé lintah pajan rupanya. Nyan, Nabi juga berbekam. Lé geubekam Nabi, geucok darah Nabi geupasoe lam kaca. Nyang lagée nyoe. Oh, lé geupasoe lam kaca, geuhôi sidroe ureuëng watée nyan, "Keunoe jak lé siat." "Ada apa ya Rasulullah?" "Tolong darah ini kau sembunyikan. Kasom darah nyoe bék na ureuëng kalon meusidroe pih." "Siap ya Rasulullah." Beuh, bék na ureuëng kalon. Gét, geucok ju darah nyan meugeuba plueng-ba plueng tu. Watée geuneuk som lam tanoh teuingat kadang na ureuëng kalon. Sebab di Arab beda ngon bak tanyoe, tanyoe 2 meter taplueng gadôh, pakon na paya, na sawét, na bak pisang. Di Arab 800 meter taplueng mantong deuh ikalon lé ureuëng. Pakon peungeuh ju meunan, hana bak kayée, adak na glé-glé pih hana that bak kayée meunan. Meunyoe na teuta sibak meunan bak kayée, hidup segan mati tak mau. Nyan ban di Arab. Maka gobnyan meugeubaplueng-baplueng teuk darah Nabi, ho kusom, ho kusom. Teungoh geubaplueng-baplueng, teuingat gobnyan. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nura." Teuingat geuh lé ureuëng nyan, "Nyoe darah Nabi ka na bak lôn. Kiban cara beumeujampu ngon darah lôn? Kiban cara?" Payah jieb, geubeudôh ureuëng nyan geujieb. Meunyoe hana tapeulaku meunan cara sampoe eunteuk han leumeung jieb ie. Nyang keu nyan politik nyan. Hana eu teungku carông meupolitik. Ih, tanyoe watée teungku keuneuk bak politik, mek teungku-teungku keuneuk, ho cit kamoe jak. Teungku-teungku keu nyan urusan, peue cit urusan? Teungku-teungku neuseumeubeuet bak balée, kuseumeubeuet kah pih han kajak kaya lét ma keuh. Dumpu salah meunyoe kamoe teungku. Teungku ék keu caleg hanjeuet. Teungku beuinan, Abi Lam Pisang keuneuk ék keu gubernur. Bék, ilôn hana setuju Abi Lam Pisang. Ho geujak cit, lam bak pisang, geucroh-croh pisang keudroe. Aci bak ulama tapeuleueh sigoe. Ilôn malam nyoe ka lôn jak kampanye bék salah. Nyang keu di ureuëng teuk nyan peugah. Ladôm watée ka musém kampanye nyan jak sa. Teungku, nyoe bék meuceukat-meuceukat masalah politik. Teungku hana meuceukat politik, jih tangan budok nyan jeuet. Kiban keuneuk bangai udeb tanyoe lé. Teuga ék teungku pih beungéh keu teungku lé. Aci meunyoe teungku mandum lam parlemen, teungku di anggota dewan, teungku-teungku mandum, teungku dayah, kok mantap. Bang mubuet sira teungku fa'ala. Nyan istilah zaman. Na ureuëng sot fa'ala yaf'ilu. Sot beulade fa'lan. Fahuwa fa'ilun. Wa dzaka maf'ulun. If'il. If'il peue ta? Keureuja kan? Na ureuëng kheun la taf'il. Bék kapeubuet. Na ureuëng dam. Nyoe sidroe teungku inan fa'ala, laén dai teupeue, fa'ala. I teungku ka 800 goe, fa'ala, fa'ala. Itu lewat nyan, fa'ala, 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 na woe dai teungku lah. Nyang keujeuet jih udeb tanyoe lam donya meunoe. Meunyoe tanyoe saleh, Allah geukirém peumimpin saleh nyan. Tanyoe Aceh pakon han item gét peumimpin, tanyoe hana gét, masyarakat hana gét. Meunyoe masyarakat hana gét, jangan harap peumimpin gét. Jinoe uroe nyoe nyang aneh ureuëng, na ureuëng-ureuëng nyoe keuneuk ék caleg ukeue, uroe nyoe kan ka tabeunci awaknyan, takheun awaknyan saban cit, meupeubuet kalon kiban saban. Teuma nyan cit jih teungku, Cina saboh geudong cit, ya. Meunyoe nyan neupeugah, peue jeuet ata nyang kana jih, Pak, kapah ata nyang kana, ma ata nyang kana jih golom teuntée, Pak. Pakon nyang golom geuék meuphon ka teucurigai. Satu contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Maka meunyoe tanyoe gét, Allah geukirém peumimpin gét. Aci teungku beudôh sigoe malam nyoe, tabeudôh ramé-ramé, tajak u Blang Blahdeh, bak Tumin di Blang Blahdeh. Meuribée ureuëng bak Tumin, bak dayah Tumin. Ilôn na aneuk miet saboh bak dayah nyan, sabe lôn piôh keudeh bak dayah Tumin. Watée trok bak dayah Tumin, sam, nyoe andai kata tu mantong udeb, meusi ka ureuëng ka peunoh meuseujid, nyoe ka ubé meuseujid droeneuh raya meuseujid tu. Ureuëng ka abéh peunoh mandum lam meuseujid keuneuk dong seumayang. Geutamong Tumin, plak geutamong Tumin, siap geutamong tu. Lôn tanyong bak droeneuh, soe dong geuimum? Soe dong imum? Keucuali geuyue dong ureuëng laén lé tu. Tapi meunyoe ék geudong tu, ijeuet dong ureuëng laén. Ha. Teuntée tu dong geuimum. Tajak bak dayah Abu Paya Pasi, meuribée ureuëng lam dayah. Watée keuneuk seumayang geujak Abu Paya Pasi ukeue, soe dong imum? Teutap Abu Paya, pakon ureuëng nyan jeuet keu imum? Karena dikala di likot ureuëng saleh-saleh ureuëng beuet. Ilikot na nyang glah tujoh geuseumeubeuet, na nyang ka glah lapan geubeuet, na nyang ka glah sikureueng, na nyang ka abéh glah, nyang ka geuyue teurak mantong inan. Karena ureuëng saleh-saleh likot nyang jeuet keu imum ureuëng saleh. Aci meusapat sabe-sabe paléh teuh ék mungken imum saleh geukirém Tuhan. Contoh nyang paleng toe tajak u laôt syedara meutuah. Taék bot pukat langga, saboh bot pukat langga 30 lot di dalam. Neuék ju 30 di dalam. Watée troh u laôt ka lhée malam di laôt hana neuseumayang-seumayang, eungkot pih hana rôh, geumeusu sidroe ureuëng lam kawan nyan, "Hai, tanyoe hana teuseumayang ka lhée malam ka. Siuroe limong boh watée, meunyoe lhée malam 15 boh, 15 boh watée ka tinggai seumayang tanyoe. Taseumayang keudeh nyoe pih eungkot hana rôh, ya, ya, tueng seumayang, tueng ju seumayang, 30 tueng seumayang." Watée ka lheueh neutueng seumayang lam bot, Ék mungken neuwoe gampông neujak tueng Abu Paya Pasi jeuet keu imum. Neutelepon Abu Paya Pasi, "Abu, keunoe neujak that, nyoe hana meusoe imum ilôn." Han kan? Hana mungken Abu Paya Pasi geujak dong imum keudeh u laôt. Itanyoe lam bot 30, soe dong keu imum? Ka keuh sabe-sabe lam bot. Geumeusu ureueng lam bot nyan, "Ho pawang. Eh, pawang, neudong ju droeneuh keu imum." Geuseuôt pawang, "Bèk macam-macam, tipak lam ié keu kajak uma keuh. Ureueng aja kah, ukeue bèk kajak lé bak kèe." Kèe kayue dong imum, hana utak. Ka tayue dong keu peumimpin hana utak keuh. Tatulak lé ureueng laén, "Ka dong ju, ka dong ju." Ha, lam hai, kèe luweue hana paih, ikèe bajèe hana paih. Ha, meunan. Itu meunak leukét-leukét inan. Geubeudôh sidroe ureueng meugeudong taju kèe. Watèe geudong nyan, Allahu Akbar. Nyan adak roh hana roh meunan. Seumayang ju, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Teuh, "Assalamualaikum." Ha, kan? Meunan, "Assalamualaikum." Ikheun lé, geukheun lé Teungku Imum. Nyang Teungku Imum ju lé phon teumeunak. Kheun Teungku Imum, "Ma, geukatik, buka ju, kai beudah eungkôt." Ha, kan? Teungku Imum phon teumeunak. Ma meunyoe Teungku Imum teumeunak, makmum deungon seuôt. Idong Teungku Imum bineuk minah na kutrom nan droe-droe lam ié bèk keunan tu. Ilakèe trom Teungku Imum. Pakon ureueng lam bot hana gèt, tapiléh peumimpin hana gèt. Pakon tanyoe Aceh han geukirém peumimpin gèt Tuhan, tanyoe hana gèt. Ci meunyoe tanyoe saleh, peumimpin saleh kirém lé Allah. Tatakalon Brunei Darussalam sampoe uroe nyoe hantom pernah demo meusigoe Brunei Darussalam. Hasanul Bolkiah Teungku rata Jumat ijak rata meuseujid, hana ipeugah haji meuseujid teuh ijak. Sab ipiôh meuseujid nyoe, Jumat meuseujid jih, rata iwét-wét nyan ban Hasanul Bolkiah. Peumimpin tanyoe uroe raya hantom ijak meuseujid. Ya. Bèk beuleurô Jumat, ék na gèt. Igob inan keudroe gob watèe itamong kantô, sab tamong kantô poh 8, 7.30 ka trok kantô, trok u kantô icok Quran, siteungoh jeuem baca Quran. I kantô gob. Siteungoh jeuem baca Quran. Setelah baca Quran, tutup Al-Quran, baru mereka pegang komputer. Nyan ban nanggroe gob, geupeutreun hidayah. Nanggroe geutanyoe lam meuseujid imeu'en HP ureueng. Lheueh seumayang kopi kucung keudeh, tapi kaya si meudari balah Facebook keudroe, balah TikTok, lam meuseujid, lam pah bak tamè meuseujid tantu sigam nyan. Ék gèt donya tanyoe. Ci neuseumiké mi meutuah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu ceurita bunoe. Rupanya di ureueng nyan ka geuba plueng-ba plueng darah Nabi. Siap meugeujép teuk, plak geujép darah Nabi, geucok plôk geuboh ju kan. Geugisa bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm darah nyan ka, ya Rasulullah?" "Aman, aman." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Kiban neupeugah?" "Lôn jép." "Keupeue neujép?" "Seubab neupeugah lé droeneuh, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh ka meusapat ngon darah lôn, kiban lôn, ya Rasulullah?" Nyang keu lagèe nyan. "Kiban, ya Rasulullah, lagèe nyan?" "Mulai detik nyoe, saat nyoe gata geupeuhareuem lé Allah tuboh gata daripada apui nuraka." Jadi Nabi Muhammad trok bak darah geupeumulia. Droeneuh mi, darah lakoe ban woe teuk, darah lakoe droeneuh ulak darah. Hu, ulak nyan bèk neuajép droeneuh. Bah ipereksa dokto, rupanya darah lakoe droeneuh narkoba. Ipereksa droeneuh, droeneuh pih keunong nyan cit ipeugah sabab darah lakoe, bandua neuh lam peunjara. Jadi, ini kelebihan Nabi Muhammad, silop geupeumulia, darah geupeumulia, trok bak nan nyoe han mungken lé lôn ceurita, tapi le that-that. Maka trok bak ayat, lahé Nabi geupeumulia lé Allah, sampai trok geupeumulia uroe lahé Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, talakée bak Allah, "Ya Allah, kalau Nabi kami Engkau muliakan, dubnan neupeumulia Nabi kamoe, ya Allah, dari ujong ôk sampai ujong gaki, beuneupeumulia kamoe malam nyoe nyang na nyang bak deungoe dakwah nyoe, ya Allah, kamoe nyoe umat Nabi Muhammad. Meunyoe Nabi lam syeuruga, beusapat kamoe ngon Nabi dalam Tanpa terasa, jeuem poh 12, kureueng beuôk thèh waktu Indonesia bahagian Bireuen Puntong. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Bèk karu ya, bèk karu ya. Tabeuet jaroe tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe, kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana ya Allah biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna aqsal ghayati fil hayati wa ba'dal mamati, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Wa ya qadiyal hajat, ya mujibas sa'ilin, ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana, sallimna wa ahli baitina, sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil kafirin. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal du'aana ya Rabbi maulana innaka antas samiul alim, wa tub alaina ya Rabbi maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina ya Allah adzabal qubur, wa qina ya Allah adzabal mahsyar, wa qina ya Allah adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bèk neuwoe lé, tabuktikan cinta geutanyoe keupada Nabi deungon tameuseulaweuet bak lutée awak. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.